Бэйэбин удаҕаммын дэнэҕин дуо? Икки сыл буолла, улахан этитиини ааспытым. Этитэр, арыллар кэммэр Сата диэн сири булбутум. Онтон Сатаҕа тиийэн баран телепортацияламмытым диэн. Эттэрин көҥүллүү көрөбүн. Ол куйаар энергиятынан киирэммин эмтиибин. Бу дүҥүрдүүр кэмҥэр тугу көрөҕүнүй? Тугу чувствуйдугунуй? Кыайбаппын аһаатаххына куйаар буолан хаалабын. Доруобуйаҕа тупсуо, олоххут тупсуо диэн уопсай программа баар. Ону кытары эн холобура олох аһаҕастык секс диэн тематын дьаһдьаҕын. Секс диэн тылга ити итиннэ элбэх энергия сытар. Миэхэ киһи олоҕо хайдах түргэнник барарын, хайдах дьоннор олохторун сыҥаабакка баралларын үөһэттэн көрдөрбүттэрэ. Заряна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Инстаграмҥа бэйэн аккауҥҥар бэйэҕин наһаа интэриэһинэйдик быһаарбыккын дии. Стираю старые убеждения и начинаю помогаю людям жить диэн дии. Усанан бэйэҕин киммин дэнэҕин ийэн? Мин бастан туран духовнай наставникпын. Иккиһинэн, дьон эйгэтин, олоҕун, ис туругун сааһылаан, бу олоххо сүтэрбит суолларын арыаллаан, кини бэйэтин талбыт сөптөөхтүк талбыт суолунан сааһылаан биэрэбин. Уонна үсүһүнэн бэйэм Отон предпринимательбын. Ага, недвижимость өттүгэр агентство недвижимости бар. Вертикаль диэн. Уонна ис өттүттэн көрдөххө, бэйэм бу чараас эйгэни кытта үлэлиибин. Маннык икки олох туспа-туспа утарыта турар диэхпин баҕарабын, хайысхалар холобура. Биирэ наһаа материальный, предпринимательство, бизнес эйгэтэ. Манна буоллаҕына, дьэ, били этэргэ диэри быраабылатын дьиҥинэн үрдээх боростуой үһү. Чэпчэкигэ ылан баран ыарахаҥҥа атыылаан диэбит курдук. Тинар күнү быһа дьонтон маннык хаччы хамсаттахпына эрэ хассыҥылаахпын диэн. Онтон духовнай өттүн буоллаҕына олохатын дии. Бу материальнай үбүнэн хаччынан эрэ киһи муҥурдаммат. Өссө чараас эйгэлэр, өссө бу көстүбэт күүстэр бааллар диэн. Бу маннык бииргэ ити икки эйгэни тутан олорбутун төһө ырааттай? Хас сыл буолла это? Бу бүтэһигин икки сыл буолла улахан этитиини ааспытым. Онтон бу билигин дьэ ис туруктаахтык этиэхпин сөп, бу эйгэни кытта олох чугастык үлэлиибин диэн. Аатым Аар Кудай диэн үөһэттэн бэриллибит аат. Ол аар кудайым бэйэтэ көҥүл биэрэн дьоҥҥо, суолга бэйэҕин арый диэн дьоннор биллиннэр, иһиттиннэр да диэн этэн үөһэттэн уже этиллибитэ. Итини кыратык ымпыктаан-чымпыктаан кэпсиэхпит сөп. Ол сэнэн эттити диэн тугун бу ураты даардаах талааннаах дьон олохторун тустарынан онтон биир хас биирдии киһи иитиллиитэ, талаана арыллыыта, дьоҕура оҕо хас кэмигэр олоҕо ууруллар. Ону холобура бэйэн тускунан кэпсээтэххинэ мин билэрбинэн оттон үрдээх кыһалҕалаах оҕо сааһы олорбут киһигин дии. Онон ол туһунан аһаҕастык эмиэ бу көрөөччүлэр бүтэр кэпсиэхэйин. Уопсайынан кыра эрдэхпиттэн мин айылҕаны кытта, айылҕа миигин кытта кэпсэтэ, чугастык арыллыы сылдьыбыт. Онно эттэх билигин бу өйдөөн-төйдөөн билигин уже бэйэбин арынан көрдөххө, арыннаҕым дии, арынан өссө атын суолларга киирэн эрэбин. Кыра эрдэхпиттэн эттэтиини ааспыппын. Эттэтии диэн тугуй? Эттэтии диэн киһи олоҕор суолугар тургурдууну ааһар. Тургутууну. Тургутууну. Ол хата ааһар эйиэхэ? Эн түл түһүгүн дуу, туох эрэ состояниеларга киирэҕин физическай манык ыарыыны Аты кыра кыра ол барыта били кыһалҕалаах олохпунан. Аа, оннук бастаан кэлэр дии. Бастаан оннук кэлбитсэн, бастаан оннук кэлбит. Холобура тугуй? Аҕам кыра эрдэхпинэ өлөн хаалбыта. Өлбүтэ да. Аха, ийэм иһэр буолбута. Аха, ол кыра эрдэхпиттэн ол иттэн наһаа маннык кыһалҕалаах олоҕу ааспытым. Хас биирдии күнүм, олоҕум ыарырҕаттардаах этэ. Чэ ол түүнүн кыайан утуйбакка. Кыра эрдэхпиттэн элбэх элбэҕи көрө үөрэнэн, бу маннык кыра эрдэхпиттэн миигин үөрэтэн испиттэрэ. Ону постоянно чараас эйгэ миигин кытта кэпсэтэр эбит. Мин постоянно тоҕо эрэ наһаа гыдаайдыахпын иҥин баҕарар этим, постоянно хаартылаах плаччыбын, постоянно тугу эрэ көрөн, билэн, бу маннык быһыылаах, маннык быһыылаах диэн сабаҕалатар этим. Билигин барыта ол хартыыналарым барыта биир буолан мустаннар миэхэ өйдөтөллөр. Өйдүүгүн дуо маннык этэ, өйдүүгүн дуо маннык этэ диэн. Интэриэһинэй баайы ону ол хаҕына билбэт буоллаҕым дьэ ол хаҕына саныыбын туохтаах маннык кыһалҕалаах олохтоохпуну тоҕо мин маннык олохтоохпун тоҕо атын оҕолор курдук үөрэ-көтө сылдьыбаппыный диэн да кыра эрдэхпиттэн иһин биир итэҕэйэр этим сырдык күн баар диэн эрэл күүстээх эрэл бэйэбэр испэр күүстээх да күүстээх эрэл баар этэ. Бэйэбинээҕэр маннык физически улахан. Ону мин олох маннык чувствуйдуур этим. Онтон аха холобура ол оҕо хааска эттэтии диэн оннук оттон ыарахаттарынан кэлэр буоллаҕына сиппит кэмҥэр эттэтии диэн хайдах Сиппит кэлэрий? кэммэр этим этим дууһам ыалдьар. Дууһам ыалдьар кыайан турбат да күннэрим бааллар этилэр. Турбаппын, кыайан турбаппын сытабын, этим барыта энергетически ыалдьар. Хасыат утуйан турдахпына или физически өттүтүгэр барыта били этим барыта көҕөрөн хаалбыт буолар. Онон манан барытынан күп-күөх. Бастаан билбэт этим туох күөхтэрэ таххарый диэн. Дууһам ыалдьар уонна ол түүнүн утуйа сатаммын ордук түүн утуйа саттахпына буолар. Или утуйаары сырыттахпына. Аны утуйа саттахпына арай дууһам күүстээхтик да күүстээхтик ыалдьар. Хэп олох маннык аны туох баар били аччыктаабыт, арыгылаабыт, сүтэрбит, өлбүт киһи сүтүгүн туох баар маннык искэр олох киллэрэн таһаараллар. Ону өйдөөбөккүн бастаан бу туох буоларый диэн олох киһи маннык дууһата барыта тырыта тардар курдук буолар. Тырыта тардар курдук буолар. А так уонна өссө, конечно же, мэйиим эргийэр. Мэйиим эргийэр, мэйиим эргийэр. Көрдөхпүнэ уонна атын эйгэттэн көрдөрөн киирэн бараллар. Чараас эйгэни кытта уже көрө сылдьабын. Көрүүлэнии курдук маны хартыына курдук көрөр. Аха, хартыына курдук көстө турар, көстө турар, көстө, оргуйа турар олох. Оргуйа турар, оргуйа турар, оргуйа турар. Ону кырдьыктыы бу ини билбэтим эбитэ буоллар, мин бу төбөбүнэн хайдах буоллум этэ диэм этэ. Онтон ол эттэтиини аастааҕым аайы бу чараас эйгэни эппинэн, аҥардас тыыммынан, тыынынан билэрим өссө улаатан иһэр. Ыраахтан истэбин. Ыраахтан истэ сылдьабын. Уонна өссө көрөрүм диэн ол чараас эйгэҕэ араас дьоннор кэлэллэр. Дьоннор, дьон, улахан дьоннор. Олорон ааспыт диэн дьоннор дуу? Олорон ааспыт былыргы, аан бастаан былыргы дьоннор көстөлөр да. Аны ол олоробун атах тыа. Былыргы үҥкүүлэр, былыргы тойуктар, былыргы туох баар маннык туох эрэ обрядтар, иһин аны индеецтэртэн даҕаны кэлэллэр. Аттар сүүрэллэр тыастара, ону били олох төбөм хайдах эрэ буолар быһыылаах иһин диэн хайыыр этим. Онтон кэлин үөрэнэн хаалбытым. Ол онуттары истэ да үөрэнэн хаалбытым. Миэхэ нормально булан хаалбыта. Ол хас сааскыттан Нормально. Кыра эрдэхпинэ бухатыырдары көрөр этим. Кыра олох хырыттахпына бухатыырдары көрөр этим. Олох маннык бухатыырдар былыргы таҥастаах дьоннор таххан кэлээччилэр. Ол маннык хартыына курдук кэлэр. Ону хайдах хайдах диэн онтон эмискэ көрөбүн туох бар ардахтаах туохха маннык олох дьоҥҥо саҥара турарбын көрөөччүм. Ону мин санаабытым, бу онтон ким эрэ маннык эн улахан эн улахан киһи буолуон диэн этии кэлбитэ. Ону кырартахпына мин хайдах да кыракый буолбаппын, мин улахан киһи буолабын диэн. Улахан онтон я стану великая женщина диэн уже испэр олорон хаалбыта. Ону тоҕо инниктин хаҥарабыный диэн наһаа интириэргээбитим. Аны дьон туох диэн ыарыйхалара? Аттыгар баар улахан дьон игин. Дьоннор ото хаһан эрэ маамабар эппитим, аһаа мин улахан киһи буолам. Маама иһин биир били дэриэбинэлии ча бу үөрэххин киирдэххинэ, үөрэххин туттарыстаххына диэн көрөр буолан. Мин хайдах эрэ иһин биир ол кэннинэн өссө атын тугу көрөр этим. Туох эрэ били кэннинэн өссө туох эрэ баар курдук. Одноклассницалары миин билигин да этэллэр наһаа ураты, наһаа атын этим диэн. Олох чугас подругам баар. Чугас подругам кини миигин үчүгэйдик билэр. Олох космос курдук этин диир. Олох барытын атыннык өйдүүбүн. Дьоннор миэхэ быһааралларын мин олох атыннык өйдөөн таһаарабын. Тоҕо диэтэххинэ мин өссө кэннинэн туох буолуохтааҕын көрөммүн этэбин. Көстүбэти көрөр Көстүбэти көрөбүн. Или маннык дьиэбэр олоробун, ону ким биһиэхэ кэлэн иһэрин, тугу этиэн баҕарарын ону кытары билээччибин. Тугу этээччим ох, мин ханыахпынан ити нормально диэн ааччым. Атын просто истэбин эрэ диэн курдук. Дьиэбэр иһин били Аҕам өлбүтүн кэнниттэн элбэхтик истэр буолбутум. Араас тыастары, атах тыаһын, дьиэм таһыттан туран киһи дьиэ иһигэр хаама сылдьарын иһин. Дии, ону били чараас эйгэлэр дьоннорун көрөр, көрөр этим, истэр этим. Кэннибинэн иҥкирэллэрин ощущайдыр этим. Кэннибинэн хаамалларын иһин. Ону били иһин бир хайдах эрэ уже нормальность киирэн хаалбыта. Аха, оннук буолуохтаах курдук диир. Бу идэлээх, айылҕалаах, ураты дьоҕурдаах, көстүбэт эйгэни кытары үлэлэһэр дьону дьон туһунан дьоҥҥо кэпсээтэххэ элбэх боппуруос баар буолааччы. Кырдьык эбитэ дуу, тугу эрэ бэйэлэрэ айа кэпсииллэр эбитэ дуу диэн били илиилэринэн тутан ылбат буоллахтарына дьонуттан сороҕо итэҕэйээччитэ суох. Онон мин бу Аар Кудай Зарьянаны бэйэлэрэ үчүгэйдик билэр уонна хаамай сүрүнэ киниттэн туһаммыт икки кэрэ куону ыҥыран олоробун. Бастаан бэйэтин билиһиннэриэххэ. Хантан дьаҕатай кимҥити хасастаахатай тугунан дьарыктанаатый? Мин Дарьябын. Элбэх оҕолоох ийэбин. Дьокуускайга олороҕун. Дьокуускайга олоробун. Идэҕинэн кимҥини кистээн буолбат план? Преподавательбын. Саргыланабын. Төрдүм Ньурба. Куоракка олоробун. Черналтаһастаахпын. Ма элбэх оҕолоох ыал ийэтэбин уонна эбээбин. Ити биһи туох диэн этэбит? Бу бэйэбит курдук олох бу обычный, хаамай обычный дьоннор диэммин ити билиһиннэрэбин сөп. Уонна дьэ бу Зарьянаны хаһан хайдах билбиккитий, тоҕо киниэхэ хаһан тахсыбыккытый, туох кыһалҕаттан дуу, туох интэриэс баар этэй дуу, уонна оттон тугу туһаммыккытый, ону Мин буоллаҕына элбэх оҕолоох буоламмын наһаа уопсайынан айылҕаттан ответственнай баайыбын. Оннук холобура биэс сиргэ үлэлии сылдьаммын наһаа биир кэмҥэ эстэн хаалбыт түгэннээхпин. Ол биллэн турар доруобуйабар наһаа охсубута. Ону ыксааммын бу медицина уже кыайбат, үлэлээбэт туһугар моменыгар ханна киниэхэ обратись гыныахпын сөбүй диэммин көрдөөбүтүм. Онно ол кэмҥэ бу Инстаграмҥа Зарьяна тахсан кэлбитэ. Случайно диэн курдук. Случайно диэн курдук. Ол мин олох кинини билбэт. Билбэт, билсибэт киһим этэ буоллаҕа. Ону киниэхэ оруттардын. Киниэхэ оруттардым, үөрэнэ тиийбитим. Бу хаһан буолбутай? Бу августка буолбута. Бу ааспыт сыл август. Хас биэс ый ааста. Уонна оттон олохпор наһаа көмөлөстө, мининэн барытынан туһанабын, холобура доруобуйам да өттүнэн тупсуу барда, сэниэлэнним даҕаны диэбит курдук. Бу Access Bars диэн тугун билэн олордо да? Сеанс. Access Барска үөрэммитим киниэхэ уонна индивидуальный сессияҕа дьыттым. Оччоҕуна билигин холобура бу манан дьарыктанаҕын дуу, атын дьоҥҥо көмөлөһө сылдьаҕын дуу? Холобура бу мин бэйэм семьябар, оҕолорбор, аймахтарбар оҥоробун. Аны киэҥник хаччы өлөр-өлөргө тахсыбаппын. Зарьяна аҥардас кини аттыгар чугаһаатаххына сразу бу энергияны чувствуйдугун дии түргэн баайы, киэҥ баайы, ыраас баайы. Онтон бу кинигэ талтыстахха араас суох этэрэ уларыйыылар сразу бэйэтэ буолан хаалар курдуктар. Мин булан ото Зарянаны бэйэтин билбитим эмиэ ыратта. Иккитинчи хүрбэһылга. Оттон эмиэ улуустан куорка кыһан кэлиибэр буолан оттон билбэт ириҥ, улахан баҕайы куорат тыыттан кэлиигэ. Депрессия ааспытым. Оны билбитим я билген киһиге тугуй Инстаграм хаһаҕын ди. Ол хаһаатаммын, тунумун көрөтаммын Заряна страничката кэлбитэ. Что за человек, просто интириэһиргээтим. Онно кэлэн мин көрүстүм. Киниэхэ кирээппин кытта бу аж сейчас это дрожь идет, холобур, кирээппин кытта эггэтэ, кини эггэтэ, кини ханаата, ото атыннык берилер. Уонна кадра хүүгэр күннээх диэҕи көстүбэт, кэтэҕэрийдээх дьиэ билбэккин курдук сырдык баҕайы эйгэлээх, ырдык санаалаах баҕайы кыыһы кытта билсибитим үһү. Бастакы билсибит онно буолбута, Үүрбаллаахха. Онтон эппитэ ол Аксис Барса кытта билиһиннэрбитэ кини. Кыракый элеменнары киирэлэриттэн көрдөрбүтэ. Ол киэһэ биһи онно сылдьан бараммыт отой утуйбат этим мин. Утуйар буолбутум. Вообще уһуктубакка утуйаммын, аны санаам хайдар били көтөҕүллэн чэпчээбит курдук буолан хаалбытым. Онтон үчүгдүк билсэн иһэммит, билсэммит от аксыһынан отой дьарыгыраммын, аны буола мин бэйэм человек одиночка буотахпын, я в коллективе, э билим били коллективка киирэммин, бу аксы практиктары кытта элбэхтэри кытта билсэммин элбэхтэ туһанаммын, мин бу ото депрессияттан тахсаммын, билеттерге билинэ төбүн онно хайабаппын хил түгэҕиттэн миэхэ Заряновна химичка быраҕан ону үүннэрэн үүннэрэн я уже цвету бэйэм хөкке курдук ананабын билигин ол мин үс сыллааҕы хацкам уонна билиҥҥи вообще атын мин бабушкабын дэнэбин да бабушкабын да ол бабушка курдук анаммаппын аксесс туһунан эттэххэ дии киһини уларытар Киһини уларытар, киһи өйүн хайҕыыр, киһи санаатын көтөҕөр, осознанностька аҕалар. Биһи буоллаҕына хайда этибиний урут бэйэм билин хайан көрдөххө токуйдаан көрдөххө кып-кырабын ыскарлуппа иһигэр хах иһигэр сылдьыыппын. Көрөн, дьоҥҥо кыыһыран, дьоҥҥо өһөрөн бэйэм буруйум суох киһи бар буруйдаах курдук буолар этэ. Киһи өйүн хайҕыыр, киһи өйүн хайыннарар диэххэ дуу сааһылыыр киһи толкуйун уларытар. Аны буоллаҕына эн толкуйуҥ уларыйдаҕына киһи олоҕо уларыйар эбит. Киһи олоҕо уларыйар эбит. Онтон буоллаҕына аны ол ахсыһынан сылдьаммыт, алтыһаммыт, билсиһэн бараммын Зыряна бір айылҕалаах билигин айылҕалаах ол айылҕатынан аны кино холбоон мин астматик этим улахан астматик аллергик Ото хас сыл баһаарга турдубутуй мин хайын үлэлиим мин эрэ дистанционно көһөр этим. Таһы буруо кыйын тыыммаппын приступран бэ буолар этим. Билин бүтэн хаһан приступрум этэ диэбитэ бэһэ токуйдаабыта апрель былырыын. Бу буолбут приступа нету холобур. Били наар ингалятордаах дьэритим онтум суох. Күҥҥэ аллергия ылым вообще свободно хайын спокойно сылдьабын. Холобур оннук антон Ты с возрастом мин бір уҥуох киһи сүһүөҕүн ыарыылара баарлар дии. Ол игэн ото ох буолар эбит. Онтон дьэ бу маннык киэҥ баҕайы далааһыннаах элбэх баайы хастыы да сүүһүнэн дьону кытары кинилэргэ көмөлөһөн, олохторун тутулларын, оҥкулларын булларга көмөлөһөн, кими эрэ эмтээн, томтоон, ити этэрин курдук айылҕаны кытары ситимнэһэн наар үлэлии-хамсыы сылдьаҥҥын, сирдээҕинэн даҕаны, көстүбэт эйгэлэрин үлэлэһэ сылдьаҥҥын, аны кункурска бу кыттар туһунан санаа эйиэхэ тиийэн кэлбит дии. Ити тоҕо тиийэн кэллэй? Эмиэ саха сиригэр холобура шөбөөдүк дэллили буруоххун сөбө буоллаа дии. Ол Америкаҕа да барбакка, Кореяҕа да барбакка. Аан дойду таһымнаах кэрэ куолар күрэхтэригэр тоҕо вдруг эмискэччи барарга Бирдэ уһуктан утуйан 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 турбутум. Олох барыта аан дойду булан хаалбыт этим. Олох ханаам, өйүм ханаам барыта аан дойду. Хайдах даҕаны бу Саха сирэ, там Россия иһин диэн онну көрбөппүн. Барытын биирдик аан дойду да аан дойду. Наһаа сөхпүтүм, хатах барыта аан дойду буолан хаал. Саҥарар саҥам даҕаны. Ханаам олох аан дойду. Олох сири көрөн турабын тэбистэҥҥэ. Аха, онон сирим олох кып-кыракый курдук. Аха, онно конкурсум мин урут оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпына инник санаа баар этэ. Аны испэр олоро сылдьар этэ. Испэр олоро сылдьар этэ бу конкурска ханнык эмит красоты кыттыам диэммин баар этэ. Аха, оннук баар этэ. Онтон улааттар улаатан, улааттар улаатан, умнуллан, умнуллан, умнуллан. Бу маннык возможность кэлбитигэр мин бэйэм бэйэбин кытта ис-испин кытта үлэлээн, үлэлээн, үлэлээн билин куттал суох туохтаҕына. Бэлэммин диэн. Бэлэммин. Ити холобура продюсерын, продюсердыыр стилист, визажист Вася Афанасьев. Кини эйигин хантан өр булан ылла дуу, эн киниэхэ тиийэн ханаҕын эттин дуу, хайдах ити хатанан хааллай били? Икки улахан баакы хатырыктарга бараҕыт дии, киһи Мин бэйэм ылбычча киһи ханаммат диэбит курдук биирэ Нью-Йоркка этэ да? А, мин бэйэм ол иннинэ Васяны аха Нью-Джерси. Э, Нью-Джерси уонна Кореяҕа дии. Уонна Кореяҕа. Васяҕа макияжка барбытым. Вася били инстаграмҥа таххар ону киниэхэ макияжтаныахпын баҕарабын диэн. Тоҕо эрэ эрдэ кинини хаан эрэ көрөн баран эми манга билэр этэ. Киниэхэ макияжка сылдьар буолуом диэн. Ону саатар маннык буолуоҕа иһин диэн буолбатах олох уверенно кэлэр манна искэр. Макияжка тиийбитим биирдэ ырыттым, онтон киниэхэ сылдьар буоллум. Онтон хас эрэ иккис үһүс макияжка сылдьар бар Мин манна Саха сиригэр конкурс оҥордохпуна кыттыам диэтэ. Онно бэйэм эмиэ оннук ханаала сылдьабын. Кыттыам диэтим бэлэм. Аха, кыттыам диэтим. Чэ, ол курдук наһаа үөрдүм. Кыттыам диэммин. Онтон күһүн пандемия эҥин дии. Аха, пандемия эҥин кэнниттэн кэлэн эппитэ бу туохпут пандемияттан бу Саха сирэ табыллыбат буолла диэн. Ону Россияҕа кыттыан этэ дуу диэн. Ону кыттыам диэтим. Кыттыам диэтим. Эһиил быйыл булар булаа дии. Ол бу күһүн 2021 сылга күһүн кыттыам диэтим. Арай кырааскалыы олорор ону мин эттим. Вася, Онтон бу Россияттан өссө улахан конкурс ханнык баарый диэтим. Аны ханаабар Россиям наһаа кыччаалбытын туран, Россиям наһаа кыччан хаалбыт били уже кэҥии куйаарга куруук сылдьар буоллаҕым дии. Россиям наһаа маннык тыыммын хаайар курдук. Ханаабар маннык тыыммар хаайар курдук киирэр. Эппэр. Ону Вася Миссис Вселенная диэтэ. Миссис Вселенная диэтэ. Ону мин онно кыттыахпын баҕарабын диэтим. Ону кини эттэ но там только через Россию диэтэ. Россия эрэ кэнниттэн бараҕын диэтэ. Аа да, чоччоҕуна Россияҕа барыам. Онно онно кыайыам уонна вселеннайга барыам диит. Олох кыыс увереннаймын а. Ону Вася, конечно, хайҕар быһыылаах хайдах ону увереннай баай кыыс кэлэн ну Вася көрөр иҥин. Хайдах оннук увереннай кыыс кэлэн оннук курдук көрөр. Аха, өйдөөбөт. Аха. Билбэт буоллаҕа дии мигин. Аха. Дьоҕурдаахпын билбэт, аха. А то онно кыратык кэпсээтим быһылаах этэ. Ко били көрөн билэр олох били космос олох халлааҥҥа көтө сылдьарбын. Аха. Онтон хас эрэ күнүнэн. Э онтон тоҕо эрэ наһаа арай 203-инэн ити момены кэпсиэм дии. Аха 203-инэн массыынабытын таҕыстым онно баран иһэбин. Арай ким эрэ испэр хаҥарар. Чэрэ хааман көрдөр эрэ индия курдук. Аха. Аны били мин оонньуурбун сөбүлүүбүн сөп кыраҕа курдук эми оонньоотум хааман аны я миссис вселенная инди оонньоотум сөп аха онча ол курдук хаалан хаалла киэ хасын күнүөр Вася эрийэр уонна эттэ я не знаю что ты там делаешь Но биэхэ олох маннык маннык возможность ханна да суох этэ онно возможность таҕыста диэн. Аха. Аны вселеннайга бараҕын диэтэ. Сразу. Ону мин толкуйдан диэтэ. Ону мин мин толкуйдамаппын даҕаны диэтим. Мин барабын диэтим. Аха. Онно оннук гынан вселеннайга барар буоллубут. Туох бу ханааттан баран эрэҕин Вселеннайга, Вселеннайга ол кэнниттэн ити өссө Нью-Джерсига барар буолбутум дии, эмиэ ити эмиэ возможность тахсыбыта. Мисс, онно мисс категорияҕа барабын. Аха, оҕолоох. Аха. Туох санааттан да? Бастан туран ити миэхэ улахан сайдыы, улахан ис турукпар сайдыы Бэйэбин бу аан дойдуга көрдөрөр энергията. Мин ити конкурс энергиятын эмиэ Барын энергетически хайыбын. Маннык физически хайаабаппын, маннык киһи курдук толкуйдаабаппын. Киһи курдук аха. Бартын маннык конкурсы энергетически хайдах конкурса энергията хөп түбэһэр дуу, хөп түбэспэт дуу диэн эрдэттэн барытын көрөбүн. Түбэспэт диэн холобура тугуй? Түбэспэт диэн оту биллэр энергиянан. Аха. Аха түбэһэр, түбэспэт диэн ыарахан булар. Аха ыараханнык барар. Ыараханнык барар буоллаҕына, ол аата били эн энергияҥ кытта кыратык хайаабат диэн сөп, синхронизациялаабат диэбиккэ сөп. Энергията чэпчэкитик барда, аха кыттабын. Уонна бу эттэтии, иҥин элбэх эттэтиини бараммын туох баар били кутталбын Ох, олох маннык ровно. Уонна туругум бэлэм туохха бардыр. Олох бу мин баарбын диэн. Бэйэбэр олох маннык күүстээх эрэбиллээхпин. Баарбын. Олоххо биирдэ бэриллэр тугу олоруохтаахпын диэн. Олох кылгаһын көрбүтүм. Киһи хайдах кылгас олохтооҕун көрбүтүм. Мин ону көрөн бараммын наһаа ынырдык ытаабытым, утуйан туран бараммын. Ону миэхэ көрдөрбүттэрэ. Миэхэ киһи олоҕо хайдах түргэнник барарын, хайдах дьоннор олохторун сыаналаабакка баралларын үөһэттэн көрдөрбүттэрэ. Мин ону көрөн бараммын, ааста да туран баран ытаабытым. Наһаа күүстээхтик ытаабытым. Инник хас да били түүн ону-маны били атын сирдэринэн көтөн баран сирдээҕи Заряным ытыыр. Аха, ону көрөн ол иһиттэн мин бу олоххо бэриллэри олоруохпун баҕарабын. Аха, дьэ Заряна бүгүн кэпсэтиибитигэр хаамай отто бааргын хуоххун диэххэ дии. Дүҥүргүн илдьэ кэлэн тураҕын. Уонна бу биир көстүүмнэргиттэн биирдэстэрин бастаан көстүүмү кэпсиэххэ дии. Туох таҥаһай, хайдах туох ис хоһоонноох таҥаһай? Кэппэккэ эрэ көрдөрөммүн. Аа, пока кэппэккэ эрэ көннөр көрдөрүөххэ. Бу Сэнэн ийэ кыылын бөрө диэр бадаҕын. Аха, бөрө. Аты бөрө биир деталлардаах диэх. Аа, биир биир Аа, биир да. Аа, биирдэстэрэ. Аха. Элбэх кылты. Аха, бу творческай костюмум. Аха, творческай бар. Аан бастаан били Василий творческай талаан номера бар диэбитэ. Ону мен аабытым, хайа аты мин талааммар тугу көрдөрөбүнүй инден аабытым. Онтон мин хайдахтаны үҥкүүлээн, ыллаан, үөрэтэн барыта оҥоһуу булан хаалыаҕа диэн. Аха, бу творческай, аха, бу творческай манан тытыахха сөп. Барыта оҥоһуу булан хаалыаҕа. Ону мин бэйэм били ис сүрэхпиттэн оҥорорбун наһаа билибин. Дьиҥнээхтии кырдьыктыы. Дьиҥнээхтии кырдьыктыы, аха, дьиҥнээҕи кырдьыгы көрөрбүн, олох харахпынан көрөрбүн сөбүлүүбүн даҕаны. Аха, ол иһиттэн мин бэйэм дьиҥнээхпин, хайдахпын көрдөрүөм диэн олох эмиэ күүстээх эрэбил баар этэ. Ол иһиттэн мин бу эдэр талааннаах Петр Винокуровка бу маннык көстүүмү тиктэрдибит. Кини дизайн кинини кытта көрсөн мин хайдахпын кэпсээбитим. Бастаан өйдөөбөтөҕө. Хайдах хайдаҕыный диэн аха космоспун диэн өйдөөбөтөҕө. Онтон оҥотторбуппут. Онтон сорох деталлара бу бу инники алтыннан диэн бу сакральный тохтор сакральный тохтор аха бу эмиэ хас буолуохтааҕа иһин бу үөһэттэн кэлбитэ. Уай. Аха, үөһэттэн хайдах. Аха. Уонна бу иһин биир көстүүммүн хара куйаартан көрөбүн. Аха, тигиллэ хайдах тигиллэ сылдьарын иһин бардын. Ол итин эрдэттэн эппитим олох. Ол сирэйин хаһан тиһини тохтахтыы? Аа, сирэйин көрдөрүөм. Уонна бу биир көтөрдөөхпүн бэйэм. Олох хайдах даҕаны бу халыбырастара суох булумуон суох этэ. Тоҕо истэххинэ бэйэм көтөбүн. Международный конкурстарга били натуральный тугу көҥүллээбэттэр. Ол иттэн искусственный. Бу маны эмиэ үөһэттэн көрбүтүм. Бөрө бу бөрө бу хотой көтөр көтөр хотой өссө атын да көтөр бөрө даҕаны миигин арыаллыы сылдьаллар куруук саҥараллар даҕаны. Сарсыарда кинилэр саҥаларыттан уһуктан кэлиэхпин сөп. Маны санныбар кэтэбин. Уонна бу Ама дьиктитэ дьэ бу кэллэ. Дүҥүрдүүрбэр сирэйим уларыйан сөп. Топ сенин дьону даҕаны эмтиирбэр, көрөрбөр эмиэ уларыйар. Сорохтор ити курс кэмигэр замечайдаан этэллэр. Эн сирэйин уларыйар диэн. Курс кэмигэр, например, элбэх баай энергияны кытта үлэлиибин. Дьоннор энергия, араас энергиялар, ол энергиялар кытта үлэлиирбэр сирэйим миин уларыйар. Мин олох ити курс ыытарбар олох ис испиттэн киирэммин үлэлиибин. Дьиҥнээхтик бу ис туруктарын сааһылыырга. Бу сирэйим сабыыта таба таба муоһунан, бу таба муоһа, бу Петр Винокуров илииннэ илиитинэн ручная работа. Уонна бу сабынньахтардаах. Аха, били сирэйин буруйар кэмигэр туора киһи көрбөтүн диэн, хараххан диэн дии. Көрбөтүн диэн. Бэйэм дьиҥнээх удаҕан таҥаһым билигин үөһэттэн, куйаартан киһитэ тарылла сылдьар. Тигиэхтээх киһитэ. Тигиэхтээх киһитэ. Маны хайдах кытааны көрдөрөр? Ой. Онтон көрүү бу ойууннааһын диэн дии уопсайынан туох эйгэ. Маннык туох диэн быһаарыахпын сөбүй? Урукку кэмҥэ холобура биһи өбүгэлэрбит били хаамай ойууннар баар буолбут кэмнэргэр аатыра сылдьыбыт дьоҥҥо муҥутаан били тарҕана сылдьыбыт кэмнэригэр уопсайынан бу эйгэ хабыылаах оҕус диэн бу бэйэлэрэ талааннаах удьуор удьуор били туохтаах дьон билэллэр онон дьарыктаналлар оннук сылдьаллар уонна мээнэ-мээнэ били онно-маны көрдөрө кэпсии аһаҕастык көрдөрө сылдьыбаттар этэ Аха. Билин була олох атын үйэ кэллэ холобура, уу далайа прямой эфиргэ киирэн олох маннык турукка киирэн эмиэ били улахан дьон этиттэриитин оҥорор. Юра Иванов баарҕай бахса эмиэ аһаҕас эйгэҕэ оттон ити маннык, ити оннук, бу өлүү диэн маннык, төрөөһүн диэн маннык диэбит курдук барытын аһаҕастык көрдөрө сылдьар. Эн эмиэ оннук курдук били уһуутаан, турукка киирэн үҥкүүлээн, иин хайыы Ити туох кэмэ кэллэ? Тура муода кэллэ дуу, эбэтэр Билигин кэмэ оннук, кэмэ оннук. Билигин дьон уһуйуллар, арыллар, биир тэтиминэн олорор кэм кэллэ. Дьон дьону бу национальнаһынан араараллар дии. Бу маннык национальность, маннык национальность, маннык национальность. Билигин барыта мин бэйэм лично оннук араарбаппын сөп. Барыта миэхэ бу бииринэн көрөбүн. Бииринэн көрөбүн. Олох хайдах даҕаны маннык киһиннэн араара да сатаатахпына өйбөр оннук киирбэт. Билигин барыта дьоннор биир буолааһыҥҥа хамаанданан маннык да сир. Бу биһиги аан дойду сиргэ сиргэ олоробут. Бу сирбитин биһиги эйэлээхтик, дуомнаахтык, аһаҕастык, сүрэхпитин арыйан дьиҥ киһи дьиҥ бэйэтин ис дьиҥнээҕин арыйар буоллаҕына, бу сирбит биһиэнэ өссө күүстээхтик үлэлээн дьоҥҥо үлэлээн иһэр. Дьоҥҥо үлэлээн иһэр. Биһи сиргэ үлэлиибит, сир биһиэхэ үлэлээн иһэр. Барыта маннык обмен курдук буолар. Если киһи бэйэтин ис туругун дьиҥнээҕин арыйбакка кистии, урут-урут, урут былыр барыта били абааһылартан кистээһин, дьон саҥатыттан кистээһин ол оннук этэ. Билигин үйэтэ атын кэллэ, сирбит түргэнник хамсыыр буолла, энергия уларыйда. Ол иһиттэн билигин дьоннор ол энергияны кытта эмиэ уларыйан иһэллэр. Ким урукку халыыбынан хаалбыт өйүн-санаатын уларытыан баҕарбат киһиэхэ тургутаннар, айылҕа тургутан биллэрэн, көрдөрөн ааһырдыан сөп. Ол ыарыылаах буолуон сөп. Физич этигэр-сиинигэр. Ыарыы төрдө чоҕуна онтон кэлиэн сөп диэн. Ыарыы төрдө онтон кэлиэн сөп бэйэни утарылааһынтан, бу олоҕу ылымматтыктан, урукку халыыпка хаалыыныттан, бу билиҥҥи олоҕу ылынан, инники сайдыыга бары биир кэлим буолан, бары маннык тэрээһиннээхтик сири харыстаан барарбыт ордук диэн. Ол иһин аһаҕастык отто айар тутар бол үлэлиир буоллахха тиһиги. Бэйэбин удаҕаммын дэнэҕин дуо? Мин билигин оннук. Оннук дэнэбин. Аһаҕастык. Аһаҕастык. Аһаҕастык мин билигин оннук. Аны булааны ботто кэлиҥҥи кэмҥэ саҥа сүүрээннэри ылынан, үөрэнэн, аһыллан, сайдан диэххэ дуу, Access Bars диэн холобура Тета Хилинг диэн олох хаҥа баайһаха киһитэ элбэх киһи билбэт хайысхаларын билин ылынан билиһи Бу, бу туохтары кинилэр? Access Bars диэн ити Америкаҕа 30 сыл анараа өттүгэр баар буолбута. Билигин аан дойду 175 миэстэлэргэ аан дойдуга сиргэ үлэлии турар. Дьоннор бу дьиҥинэ дьиҥинэ Access Bars диэн ити үчүгэй үчүгэйдик дьоннорго өйдөбүллээхтик упаковкаланан Access Bars диэн буолбут дии саныыбын мин. А так барыта биир. Барыта биир тоҕо диэтэххэ ити Access Bars киһи дьиҥнээх эмиэ бэйэтин арынар туругар киллэрэр. Бу киһи төбөтүгэр 32 точка баар. 32 точка хас биирдии былыр былыргы дьоннор били илиилэринэн эмтиирдилэр. Илиилэринэн төбөҕө ити билигин ити точкаларынан арахсан турар дии Access Барска 32 точка диэн. Биирдии точка биирдии сфераҕа эппиэттиир. Хаччы, доруобуйа дии? Харчы, доруобуйа, баҕа санаа, оҥоруу, таһаарыы, оҕо төрөөһүнүгэр, үөрүүгэ. Дьикти ол биир точка мунук баттаатахпына хаччы кэлэр диэбит курдук да. Үөрүүгэ, көтүүгэ. Аан бастаан бу 32 точка сессия диэн ааттанар. Ол сессия кэмигэр 30 мүнүүтэттэн балтараа чааска диэри уһуон сөп, барыта киһи этиттэн тулуктаах. Биир точкаҕа биһиги кыра эрдэхпиттэн наһаа элбэх блоктаахпыт дьоннор да дьоннор наһаа элбэх блоктаахпыт дьоннортон ылан ардыгар били дьоннор араарбаттар бу мин блогум дуу или атын дьонтон ылыммыт блогум дуу ону ол ограничение ограничениелара как раз арымматтар. Дьоннор камераттан куттаналлар. Дьоннор бэйэлэрин маннык кэпсии олороллоруттан куттаналлар. Установка диэбит Установка. Барыта куттал, барыта куттал, дьоннор саҥарыахтара диэн. Оттон барыта куттал булаҕа оччоҕуна хайдах олоробут диэн. Ол иһиттэн как раз ити установкалары, ити Access Bars методиката чэпчэкитик, сымнаҕастык ылар Ол точкалар устан кэбиһэр. Устан кэбиһэр. Аха, били электрическэй заряд үтэр. Ол точкаларга били элбэх установка баар булаҕына зарядынан хаалар электрическэй. Как раз ити сессия кэмигэр электрическэй заряд сүтэр. Ол иһиттэн киһи сессия кэнниттэн көрбүтэ кыл стоп хаалбыт да инстаграмнарга стористарын таһарар буолбут аны ыллыан баҕарда туойуон баҕарда да ити курдук талаанын сайыннарар аны бизнеһигэр өйүгэр үлэтигэр көрбүтэ сөбүлээбэт үлэтигэр үлэлиир эбит мин үлэбиттэн баран бэйэм сөбүлүүр үлэбинэн идэбинэн барыам диэн быһаарынар инник инник түбэлтэлэр элбэхтэр примердэр элбэхтэр мин үөрэнээччилэрим иһигэр Ол точкалары өссө бирде хайыгыны массажтыгын дуу, баттыгын дуу эбэтэр мэни энергия. Энергиянан эрэ да? Энергиянан эрэ. Уурабыт эрэ. Киһини тыыппаккын. Төбөтүн тытабыт. Төбөтүн тытан турабыт. Просто ууран эрэ турабыт. Энергиянан эрэ. Ону ол тутар кэмҥэр эйиттэн энергия барар. Бу киһини кытары обмен атастаһыы диэбит курдук да Үөһэттэн үөһэттэн киирэр энергия. Куйаартан, бу пространствоттан киирэр. Аха, мииттэн буолбатах, пространство энергията барар. Эргиэр. Ол иһиттэн киһи ол сессия кэнниттэн аҥардас биир сессия кэнниттэн киһи үҥкүлүөн, ыллыан, бэйэтин чэпчэкитик сананар. Дьэ уонна талаанын арынан киирэн барар. Ол гынан баран киһи итиннэ сорох дьоннор маннык дии саныыллар. Чэ бу сессияны оҥордум, бүттэ олоҕум наһаа үчүгэй буолла диэн да. Иһин биир хайдахтаах да буолтун үрдүнэн киһиттэн иһин биир действие дии ол наада. Ханна барыаҕын? Айылҕалаах сиргэ Так, ханнык эрэ бу водопад көстөн турар. Водопады көрөбүн. Ханнык водопадтаах сир? Водопад. Так. Ханна барар сылдьарбын? Аха. Сочига билет ылбытым. Аа, да, ону ону Именно уутугар сырамын барабын дии. Аа, ону ону Водопадтарга, ону уонна көрдүм. бассейҥҥа. Аха. Хайҕа баар бассейҥҥа диэн. Аха. Так, уонна туора таастар көстөллөр һэ. Тиһин таастар. Таастар уопсайынан ити водопадтар уулар дии. Ууну кытта ити таастар эбээстээхтэр сөп. Ити таастары кытта ылаҥҥын кэпсэтэ сылдьаҥҥын бэйэҕэр биир, икки, үс, үс, үс иин таас ылыаххын сөп ол быраһа дьаҥын сөп. Ити сүбэм курдук ити таастарын өҥүн көрөн турабын. Күөх иин өҥнөөх баар. Бу дьыбааҥҥа майгынныыр но хараҥа оҕус өҥнөөх. Вот. Уонна чэ ото бу бэйэм туохпунан эйгэбинэн ити киирэн эрэм. А так өссө элбэх кэпсиэхпин сөп. Инэн олох организммын барытын разбирайдыхпын сөп. Блин, аксыз барсыз көрдөрүөм. Вот. Бар тугу барытын разбирайдыхпын сөп. Искер искер тиийэ. Билигин аксыз барс. Бастаан энергетическая протяжка оҥоробут. Үөһэттэн энергия киллэрэбин. Уонна манна Аксис Барска сеанска аан бастан туран олох ылыныыга ыһыахтааххын. Билин бастаан маннык көрдөрөбүн дии хайдах техникатын дии. Или сессия ылыаххын бараан. Сессия өр булар. Оруттан техникатын көрдөрүөм да. Били аха дьоҥҥо өйдөбүл кэллин диэн. Бу бастаан энергетическая притяжка оҥоробут. Сессия кэмигэр барыта бу аһаҕас сылдьахтаах. Уонна киһи олох расслабленно этин-сиинин үлэлиирдии, оҥорордуу, ылынардыы кэлэн сытыахтаах. Ол иннинэ мин эбэһээт бу эти кытта настройкалыыбын. Настройкаланыан баҕарбат хаттыктардаах, ыарахаттардаах киһи баар буоллаҕына, мин ол сеанс кэмигэр ол киһини кытта кэпсэтэммин эмиэ оннукка киллэрэбин. Сорох дьоннору турукка киллэрэбин да. Сорохтор турукка киирбэтибит да диэн аахтарына, кинилэр турукка киирэн олороллор. Ойуттар, удаҕаттар ураты талааннаах дьон диэххэ дии. Чараас эйгэни кытары алтыһар дьон үөрэҕэ ааһаллар дии. Бэйэлэрэ туспа маннык уһуйааччылаахтар. Эн булаана мин духовнай аҕам диэн аата ааттаммат тииҥҥин бараныттан прямой эфиргэр ааттаан аспыккын өйдүүбүн. Аха Намҥа баар улахан киһи дии. Туллай ойуун Туллай ойуун диэн аха. Кинини хайдах булан бу духовнай аҕам диэн биллин дуу, кини этте дуу, хайдах буллай ол? Бу этэтэр арыллар кэммэр Сата диэн сири булбутум. Сата диэн Ньурба Ньурбаттан өссө бардахха Сатаҕа баран Хаһан ол? 2019 сылга. Булук бэтэрээбиттии. 2019 сылга. Ол Онно холобура онно тиийиэхтээхпин диэн ким эрэ этэр дуу, ыҥырар дуу эбэтэр Манна этэллэр. Да? Бараҕын диэн. Бараҕын диэн, олох бараҕын диэн, олох барабын диэн сылдьабын уонна бүттэ. Уонна туох даҕаны манна киирбэт. Барабын хайдах да буоллун, онно барабын диэн сылдьабын. Ол сата диэн сири мин көрбүтүм ватсабынан. Барабын диэн сылдьыбытым. Только бир били сирдээҕи зырянам эчэ үлэм диэн хаалларбыта. Онтон троюродный эдьиийим эрийэн Хассын барабыт диэн эттэ. Ону мин аха барабыт дедим. Уонна түргэн баайдык хомунан тиийэн хаалбыппыт. Аха, тиийэн хаалбыппыт. Онно ол духовнай аҕам кэргэнин кытта билсибитим. Ол бары группа булан били алта-сэттэ киһи буламмыт олох доҕордоспуппут. Уонна хаһыс эрэ ол сада кэнниттэн хаһыс эрэ күҥҥэ ол духовнай аҕабар тиийэн хаалбытым баар этэ. Аны ол баран иһэммин... Оччоҕуна олох случайныдык булан ыллаҕын дии? Аха, барыта случайно. Барыта маннык сирдээн-сирдээн, сиэтэн-сиэтэн илдьибиттэрин курдук этэ. Тоҕо диэтэххинэ ол сата иннинэ улахан баайдык эттэтэн испитим. Хайдах эрэ төбөм хайдах эрэ буолар дии санаабытым мин. Ону маны көрөр, истэр буолан хаалбытым, ону барытын бэйэм испэр тута сылдьыбытым. Онто ол сата сиригэр бараммын өссө арыллыбытым. Онтон аны духовнай аҕабар барарбар дүҥүр тыаһын истэбин. Сатаҕа сылдьаммын эмиэ дүҥүр тыаһын истэбин. Олох дүҥүр хайдах-хайдах буолабыный дии саныыр этим. Олох дүҥүр охсуллар тыаһын истэбин. Кэннибинэн, иннибинэн. Онтон баран истэхпинэ маннык ол духовнай аҕабар баран истэбин дүҥүр таххан кэлэр. Ону эдэбин ол бииргэ группа группам дьонугар дүҥүрү көрөбүн, дүҥүр тыаһын истэбин. Хайдах эрэ бу буллум диэн. Онтон Ким да истибэт эбит да? Эн эрэ истэҕин? Мин эрэ истэбин. Мин эрэ истэбин. Түҥүр тыан истибэккит тайани. Онтон сатаха тиийэн баран телепортацияламмытым диэн интервью Ол иккис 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 барыыбар. Ол иккис суолбар эмиэ сатаҕа биир сыл буолан баран хаас барбытым. Икки тыһыынча сылга. 2 тыһыынча 21 сылга хаас барбытым. Онно эмиэ олох бу хаас олох маннык маннык кырдьыбытым. Олох барыахтаахпын барыахтаахпын диэн эмиэ сатаҕа тиийбитим. Дьэ онно улахан да улахан тургутууну ааспытым. Онно баар дьоннор билэллэр хайдах тургутууну ааспыппын. Түөрт ахпар сыыллыахпар диэри түөрт ахпар сыылла сылдьан, бөрөлүү улуйан олох маннык араас тугу барытын көрдөрөллөр. Таһырдьа дьиэ иһигэр олороммун, таһырдьа туох буола турарын барытын көрөн турабын. Туох чараас эйгэҕэ туох көстө турарын. Улахан аны улахан дьоннор кэлэннэр, дүҥүрдээх кэлэннэр ыҥыраллар. Ол балаҕаҥҥа олоробут. Кэл кэл дииллэр. Кэл кэл үөрэтиэхпит. Чараас эйгэҕэ дүҥүрдүүргэ, хайдах дүҥүрдүүргэ, хайдах хамсанарга диэн үөрэппиттэрэ. Уонна уһуйааччым аҕам эмиэ. Ол чараас эйгэҕэ ол чэ бастаан били иһин бир дүҥүрдүүллэр сатаҕа киэһэ да алгыс буолар. Онно дүҥүрдээбиттэрин кэнниттэн хассыҥы күнүгэр киэһэ хассыҥы күнүгэр атын туруктаах сылдьабын. Онтон ол сата сирэ бэйэтэ атын туруктаах сир, ол сиргэ киирдэххинэ эмиэ атын турукка киирэҕин. Күүстээх сир. Ытык күүстээх сир. Киэһэ, киэһэ буолла. Чэ ол телепортацияланар кэмим да киэһэ буолла. Арай барыта наһаа күлүүлээх курдук. Күлүүлээх? Күлүүлээх. Аха. Дьоннору көрөбүн, дьоннор наһаа күлүүлээхтэр. Наһаа күлүүһэнам наһаа кэлэр. Олох атын энергияларга сылдьабын. Ону оһоҕо көрөбүн, ону оһох эмиэ наһаа күлүүлээх курдук. Ону мин өссө өссө кыргыттарга этэбин, бу оһох турар дии күл да күл булабын. Ону онтон эмиэ наадыйбатылар. Онтон арай киэһэ утуйаары сыттыбыт. Арай утуйаары сыттахпына, дьэ онно олох этим халгыннан олох маннык тыын халгыммын халгыннан олох турукка сылдьабын олох халгыннан маннык тыына сытабын хуохпун даҕаны бу сытабын уонна бэйэбин чувствуйдаабыппын физическайбын арай көрдөхпүнэ кыыһы көрдүм дьиэҕэ балаҕаҥҥа кыыс киирдэ чараас эйгэҕэ дии сата кыыһа сата кыыһа кыыстаах бэйэтэ киирэн олох иккистээскэ таххан эрэр. Ону кыргыттарга этэбин, бу билигин таххан эрэр. Кыргыттарым куттаннылар, ону миэхэ нормальный курдук. Онтон бу дьоннорго, конечно, кутталлаах. Ону мин ханаабар наһаа харыстыыр курдукпун. Ону бу кыыс киирэн эрэр, дьону куттанымаҥ диэн. Аны аттыбар биир кыыс баар этэ. Дии хараҕа аҥар өттө травмалаах. Арай ол маннык туораннан көрдөхпүнэ, хараҕын иһин бартын көҥдөй көрө сатабын. Аһаа. Хараҕын барытын көҥдөй көрө сытабын уонна мин тиийэммин илиибинэн маннык көннөрүөхпүн сөп. Аһаа. Олох маннык көҥдөй көрө көстө турар барыта. Ону наһаа сөхтүм. Уонна этэбин ол кыыска мин билигин көннөрүөхпүн сөп диибин. Аны кыыһым куттанна, куттаннылар. Хэп ону чэ өйдөөтүм, бу өйдүүбүн буолбат да, аһаа сирдээҕи онтон дьоннор куттаналлар. Олох чараас эйгэҕэ сылдьабын. Онтон аллара этээскэ түстүм. Аһаа Онно аллар этээскэ түстүм. Аттыбар эмиэ дьоннор бааллар, сатаҕа баар дьоннор. Чараас игин кытта ибээстээх дьоннор, да, билэр дьоннор, билэллэр, этитэ сылдьарбын. Онно дьэ аллара киирбиппэр, дьэ онно бара барыта көстүннэ. Алларааҥы били олох портал арыллан турар. Таска эмиэ портал олох арыллан турар, көрөн турабын. Олох билигин хуу манна ыһыллан онно үөһэ көтөн тахсыахпын сөп. Ону просто физическайбын били олох маннык бүөбэйдии сылдьаллар тутан сылдьаллар. Тута сылдьаллар. Арай онно олордохпуна чэ кыратык маннык олордум. Онно секүндэ, секүндэттэн түргэн Арай көрдүм, бэйэбин маннык чувствуйдубун, халгыным буруом таккар. Оннук же утуйар ночнойкалаах ойуур оттотугар ыраах. Ыраах ойуур отутугар тиийэн хаалбыппын. Олох маннык этим чувствуйдур халгыҥҥа маннык тымныыга, бу тыбыс тымныыга ойуурга кэлэн турабын диэн. Ойуурга уонна өйүм үлэлиир. Чэ бу олох ыраатан эрэҕин диэн, бэттэх кэл диэн. Өйүм үлэлиир, ыраатан эрэҕин. Тоҕо истэххинэ, аны киһи скоро түргэн, ыныр түргэн булан хаалар эбит. Билбэппин хайдах оннук тиийбиппин, олох секүндэттэн түргэн, онтон өссө түргэн да, маннык моментально зык диэ курдук. Ара онно көрдүм, билигин хиппикан маннык хардылаан бардахпына мин өссө ыраах тиийэбин уонна уже эппэр кыайан тиийбэппин диэн. Уонна дьэ ити итинник чараас эйгэҕэ ити эттэрин хаалларан кэбиһэннэр дьоннор бу сирдээҕи олоххо куттара көтөн хаалар. Куттара көтөн хаалар уонна ол түргэн түргэн баайдык кутум эппэр тиийдэ. Уонна бу уже дьиэ иһигэр баарбын. Дьэ биллим бу телепортация диэн хайдах буоларын. Оннук бу киинэҕэ эрэ буолбатах, дьиҥнээх олоххо баар эбит. Ол кут төттөрү кэлбэтэҕинэ холобура биһи өлүү диир буолахпыт дии, биһи көннөрү дьон дии. Дьигинэн булаан оннук көнө буолуон. Көннөрү оһох ол киһи олорор иһин бир. Маннык уһуктан баран сылдьар, только иһигэр хуох. Этэрэ. Аха, эт эрэ хамсыыр. Аха. Эт киһи дууһаттан ураты биһи дууһабыт киһи этигэр киирэр. Аха, это эппитти, эппит сииммит. Отен холобура бу айылҕаттан бэриллибит бэйэн талааннаахын ураты дьоҕурдааххын чараас эйгэни билэ, көрө, онтуката туһа дьоҥҥо көмөлөһө сылдьаҥҥын, тоҕо бу маннык үөрэхтэрин аһа эккирэтэн туран үөрэнэҕин? Киһи хаһан даҕаны бэйэтин билиитигэр, сайдыытыгар туруо суохтаах. Ол олох бүгүҥҥү олох ирдэбилэ. Бүгүҥҥү олох ирдэбилинэн киһи билбитин, билиэхтээҕин араас халыыбынан сайыннара туруохтаах. Мин бу эрэ Access Bars эрэ буолбатах да, бу билигин араас эйгэнэн үлэлиибин дии. Инэн эрэ мин өссө элбэх эйгэнэн үлэлиэм. Өссө элбэх буолуоҕа. Бу хаамай кыччаабыта дии диэн этиэхпин баҕарабын. Аха. Киһи талаана оннук. Киһи бэйэтин сайыннарарыгар ограничивайдаабакка, установкаламмакка. Мин бу ити уже установка буолар. Мин дьону кытта дьэ бу улахан киһибин дьоннору эмтиибин диэн баран илиибин туттан баран олордохпуна ити установка. Ити эмиэ установка. Муҥурданан кэбиһэр курдуккун да? Установкалаан кэбиһэн, мин баҕар хассын ыллыы барыам. Мин баҕар хассын үҥкүлүү барыам. Мин бу ис туругум сайдан киһи били в потоке болар дии, куйаар. Мин куйаар оҕотобун, мин куйаар киһитэбин. Ол иһиттэн билигин тойуктурга үөрэнним, хомустурга үөрэнним. Инстаграмга көрбүтүм. Онтон Эмтиирин диэн олох атын. Ваксас барстан, тетахилинтан атын эмтээһин диэн бар. Атын. Хайдах ньыманан эмтиигиний? Атын сеанска дьоннор Аксис Барска кэлэллэр дии, например. Кэлэллэр, ол Аксис Барстан бараммын уже бу киһини ким кэлиэхтээҕин билэ олоробун. Ким хайдах бу дьоннор курска хуруттараллар миэхэ. Хуруттарбыттарын кэнниттэн мин билэбин. Бу хайдах киһи кэлиэхтээҕин, туох боппуруостааҕын, тугу саныы сылдьарын ини-иһин барытын билэбин. Даже онур түргэнник маннык ааҕабын. Моментально кэлэр. Кэлэр эттэрин көҥдөйдүү көрөбүн. Уже били бу киһини эмтии тураммын олох мин уохпун физическай уох маннык эмиэ куйаар булан хаалабыт. Ол куйаар энергиятынан киирэммин эмтиибин. Бу организмын организм ону энергия бэйэтэ көрдөрөр. Хас биирдии киһиэхэ араас тугунан. Сорохторго аар кудай ирдэбиллээхтик саҥаран соһутар. Сорохторго олох эдэр кыыс кэлэр. Сорохторго кыыл кэлиэн сөп. Сорохторго эр киһи кэлэр. Дьэ онно били киниэхэ туох наадалааҕын кэлэн этэр. Кырдьаҕас да киһи буоллун, эдэр да киһи буоллун, бу киһиэхэ наадалааҕын, бу киһи билигин тугу билиэхтээҕин ону этэр. Ону ол киһи хайдах көрөр? Түүл курдук көрөр дуо эбэтэр реальный Реально. ким эрэ тиийэн кэлэр да? Оһох ким да тиийэн Эн кубулуйа Мин атын кубулу мииттэн хаҥалар таххалар. Ой, да? Мин ону бэйэм мин билбэппин. Ону бэйэн салайбаккын хата. Бэйэм салайбаппын. Бэйэм салай. Бэйэтэ бу киһиэхэ туох аналлаах кэлэр. Ардыгар хаҥа бөҕөтө кэлэр. Ону мин хаҥарыахпын сөп. Ол ата маннык диэн хуох. Бу Зарьяна эмчит кабинета бу бар, Аксас Барсын кабинета бу бар, Тита Хилинкол бар дип кудук хуох ти. Барыта маннык биир потогунан биир бара потогунан. турар. Аха, барыта биир потогунан. Аны билигин маннык вопрос. Холобура ити сайттын киирин өрөппүтүм сөп. Били личный приемча 5000, Аксас бар сеанс 5000, онто үөрэтиитэ хүрбэкки тыһынча диэн. Ити холобура хайдах сыаналанарый? Мин ол бу 5 тыһынчаҕа 30 мүнүүтэлээх консультациям, 31 мүнүүтэттэн уже атын хына диэбит курдук, эбэтэр бачча энергиям барар, ол иһин бачча хаччы диэн дуу, эбэтэр хайдах барар ити? Хүрбэкки тыһынча диэн ити международ ити по всей России. А, эти стандарт. Стандарт. Ити курс международный, мен международный сертификат беребин. Ити школа Access Consciousness диэн. Онно регистрациялар ол практик Access барса булар. Ол аты кини бэйэтэ чахчы билиилээх чахчы билиилээх, онтон үөрдэр ки фасилитатор диэн ааттаах проводник энергии. Ол аата мин ити бэйэм лицензиялаахпын, үөрэтэр, бырааптаахпын, дьоннорго тарҕатар да, уонна бу билиини биэрэр. Ону дьэ сахалар төһө элбэх киһи именно бу уһуйааччыга үөрэтиини ааһалларый? Уопсайа, ото билигин маннык цифранан этэр кыаҕым суох. Уопсайа чэ бу аҥардас балтараа сыл иһигэр да икки сылы сүүстэн тахха киһи. Сүүстэн тахха киһи онтон Аксис Барск үөрэммит дьоннор алтонча да алтонча Атын хына диэбит курдук эбэтэр бачча энергиям барар, ол иһин бачча хаччы диэн дуу, эбэтэр хайдах барар ити? Кластер баалар. Бести онно эми үөрэммит дьоннор баалар да. Группаҕа там түөртүү, бестүү, стандарт. аҕыстыы, тоҕустуу киһи буолар. сертификат биэрэбин. Ити школа Access Онно регистрациялар, ол практик Access барсыбыт. Ол аты кини бэйэтэ Чахчы билиилээх хатыыр диэн. Курска ити эрэ буолбатах, атын эмиэ инструменнарга үөрэтэбит. Ити Access Барс киһини дьиҥнээх бэйэтин ис туругар киллэрэр бэйэтин бу олоххо, бу сиргэ Ону дьэ сахалар төһө элбэх киһи именно бу уһуйааччыга үөрэтиини ааһалларый? Бу курска кэлээччилэр аһыллаллар. Курска мин атын эйгэ оҥоробун. Курска атын эйгэ буолан оҥоробун ытыыр дьоннор ытыыллар, ыраастанар дьоннор ыраастаналлар, олох улахан ыраастаныыны бараллар. Мануал бар үөрэтэргэ. Бу маннык материалы бу курска үөрэтиэхтээхпин диэн. Ол онон үөрэтэбит. Мануал диэн учебник. Аха. О, бу дьоннор экзамен туттараллар дуу, эбэтэр бу хайдах туоһулуулларый? Бу материалы барытын ылынным, хатыыбын диэн, оны хөптөөхтүк хатыыбын диэн. Практикаланабыт. Аха. Бу курска киһи түөрт сессия уопсайа ылар. Аха, түөрт сессия ылар. Уонна көрдөрөбүн, үөрэнэллэр. Курс хасыардааҥыттан киэһэҥҥэ диэри буолар. Киһи үөрэнэн, чэпчээн, сымнаан, үөрэн-көтөн дьэ бу үөрэнэн барар. Оччоҕуна, холобура, экзамен диэбит курдуккут эһиэхэ, туоһугут эһиэхэ бу пациент, ол эбэтэр клиент эрэ буоллаҕа дии. Кэлбит киһи бу сеансы ааһа кэлбит киһи эрэ этиэн сөп. Туһанным дуу, туһамматым дуу диэн. Да, ол Үлэлиир эбит дуу, үлэлээбэт эбит дуу диэн. Ол иһиттэн били аан бастаан үөрэммит киһи эбэһээт маннык бэйэтэ Access оскуола оскуола этэринэн требованиелаах хүрбэччэ хотя бы сеанс оҥоруохтаах дьоҥҥо диэн үөрэнэн бүтэн баран эбэһээт Практиканы практиканы ааҕыахтаах диэн. Миэхэ кэлбит киһини эмтиир кэммэр мин бэйэм сохпун. Мин киһи олоҕун талабын бастан туран. Оннук, оннук күүстээх иэйии. Ол күүстээх иэйии киирбитин мин биирдэ эмэ уһуктан бараммын олох маралаччы таабытым. Ама дуо, маннык күүстээхтик киһи дьону таптыахха сөп дуо диэн. Оннук олох безгранично бара турар таптал. Күүстээх да күүстээх. Ол киһини дьэ бу иһин, үөһүн, таһын ол эмтиирбэр мин бэйэм олохпун талбаппын, мин бу киһи олоҕун уже моментально талабын. Уонна оннук гынан эмтиибин. Мин ону инник инник ол иһиттэн мин наһаа дьоллоох киһибин бүгүн. Маннык күүстээх бу орто сиргэ иэйиини, уһуйууну, тапталы ис сүрэхпинэн хас биирдии клеткабынан билбит киһи буоламмын наһаа дьоллоохпун. Уонна ол өттүнэн сайдарга диэн туруктаахпын. Оттон көрүө хас биирдии киһи ол аата бэйэтин блогтарын ыллаҕына туох баар агро били рамкатыттан таҕыстаҕына инник эн курдук эмиэ айылҕаны чувствуйдуур буолуон сөп да дьоҥҥо көмөлөһөр эбэтэр ити анал Итиннэ мин хас биирдии киһиэхэ ыстаммат диэн этэр кыаҕым суох. Хас биирдии киһи ураты аналлаах. Ким эрэ эмчит буолар, ким эрэ ырыаһыт буолар, ким эрэ суруйааччы буолар. Хас биирдии аналынан. Ол эмиэ баланс, сир баланса. Хас бу барыларын хайдах да ырыаһыт оҥорботтор. Киһи олох ис иэйиитэ баҕаран туран дьиҥнээхтик бу дьоннорго туһалаах буоллаҕына ол уолунан барар диэн этиэхпин баҕарабын. Оччо бэйэтин дьиҥин толору билбит эрэ киһи сирдээҕи олох олорор эбит дии. Толорутук. Толорутук. Дьоллоохтук дии. Оннук аха. Ону мин бу сааспар бэйэбин буллум диэн мин наһаа үөрэбин. Дьон саҥатыттан тахсыбыт киһибин. Дьон туох диэханый, хайыай диэн мин оннук өйбөр, мин эйгэбэр ол суох. Тоҕо диэтэххэ мин дьону өйдөөн, өйөөн, сүрэхпин арыйан, таптаан сылдьар киһибин. Порча маннык быһа этии диэн баар тиийэр дуу, үлэлиир дуу, үлэлээбэт дуу? Итэҕэйэр киһиэхэ үлэлиир дуу? Киһи ону эмиэ буулаан талан ылар. Бэйэтэ? Аха, бэйэтэ суолугар суолугар эмиэ булаан, талаан суолугар киллэриэн баҕардаҕына киллэрэр уонна ол оонньууну дьэ оонньуур диэххэ сөп. Ол иһиттэн киһи инник ити негативные мысли диэн буолар сөп. Ити негативные мысли киирбэтин курдук гына киһи аан бастаан ис туругун сааһылыырга сарсыардааҥыттан саҕаланар. Ис турук сааһылаана. Ол иһиттэн били эрдэ туруу биир улахан үлэ буолар киһи ис туругун сааһылааныгар. Нача хас күн аайы күҥҥүн оннук сааһылаантан хаалыйын да? Эрдэ Оннук. Оннук. Биир мүнүүтэҕин, биир чааскын, сөкүүндэҕин сааһылааҥҥыттан. Онтон саҕаланар барда. Миэхэ бу сирдээҕи олоххо биир күнүнэн аһар буоллаҕына миэхэ сылынан ааһыан сөп. Аҕыйах күн үйэннэн ааһыан сөп. Үйэлэргэ бара сылдьыахпын сөп. Араас араас үйэлэри көрөн, тиийэн кэлэн. Дьон сыыһа өйдүүллэр диэтибит. Дьоннор сыыһа өйдүүллэр. Элбэх өйдөбүл бар да дүҥүрдээх хас биирдии үһүс, төрдүс, бэһис киһи дүҥүрдээх эрэ буоллар эрэ бу чараас эйгэни кытта алтыһар диэн. Мин онно этиэхпин баҕарабын, оннук буолбатах. Бу дүҥүрү музыкальнай инструмент да курдук артыыстар илдьэллэр. Иккиһинэн медитация кэмигэр дүҥүрдээн бу тыа сэҥүө дүҥүрдээн киһини турукка киллэрэллэр атын состояниеҕа. Уонна бу сакральнай өттүнэн эмиэ көрүллэр. Сакральнай кэмҥэ бу дүҥүр манна дүҥүр диэн көмөлөһөөччү эрэ буолар. Атын Кэпсиэтэҕин Динар, сирдээҕи Зарьяна холобура маннык диир. Онтон мин испэр хас икки сущность бар диин да? Бар буолуон хөп диин дии холобура. Бу сирдээҕи Зарьяна хайдаҕый кимий кини? Сирдээҕи Зарьяна бу дьоҥҥо көстөр, мэник санаалаах, сымнаҕас, эйэҕэс дии туохтан да куттаммат, толлубат. Ити сирдээҕи Зарьяна. Кини толлубат. Тугунан олороруй? Төһө тугунан олорор кини сирдээҕи Зарьяна? Бу билигин сирдээҕи Зарьяна аҥар олор. Сирдээҕи Зарьяна аҥар олор. Кини Кини дьоло тугуй? Тугу баҕарарый? Туохха талаһарый? Мин сирдээҕи Зарьянам уонна Аар Кудайым кинилэр биир биир буолан холбоспуттар, илбэспиттэр. Аха. Ханнык эрэ кэмҥэ Аар Кудайым улахан улахан кини. Аха. Ол гынан баран иһин биир кинилэр биир силбэһии. Аха, силбэһии. Мин билигин ыйытаҕат дии Зарьяна тугунан олороруй туох диэн. Ону билигин эмиэ барыта биир туохха киирэ турар. Очо параллельнай диэн хуох ыйыха да? Миэхэ параллельнай диэн билигин икки кынаттаахпын. Маннык кынаттаах киһи курдук. Баланс. Аха. Зарьяна сирдээҕи олох олоҕум чараас эйгэм барыта тэбис-тэҥ сылдьар. Тэбис-тэҥэ маннык. Били инь-янь курдук бу күн Сирдээҕи олоххо тугу баҕараҕыный? Сирдээҕи олохтон. Сирдээҕи олоххо Сирдээҕи билигин сирдээҕи олохпунан эмиэ сөптөөхтүк үктэнэн олоро сылдьабын диибин. Дьоҥҥо көмөлөһөбүн. Биир тохтоохторун биир. Дьоҥҥо көмөлөһөн. Дьон үөрэриттэн, дьон дьолуттан мин дууһам үөрэр. Мин санаатахпына, бу билигин кэлин саныыбын, бу олох олоҕу аан бастаан ийэм иһигэр таларбар мин оннук сүрэхтээх кэлбиппин. Улахан сүрэхтээх. Улахан сүрэхтээх. Ардыгар мин сүрэхпин иһиттэхпинэ олох безгранично. Безгранично. Киһини таптаатахпына, киһини маннык олох безгранично эмиэ. Олох киһи маннык не может описать. Оттон бу духовнай аҕан туһунан кэпсэттэххэ дии, эһи хайдах расписаниенан бараман үөрэх-үөрэх курдук үөрэнэн кэлэҕин дуу, эбэтэр хайдах сибээстэһэҕитий, кини иин туохха үөрэппитэй? Биһиги сибээстэһэрбиттэн биһиги элбэхтик кэпсэтимиэхпитин сөп. Бэйэбит маннык Wi-Fi-даахпыт. Оны хасыар да утуйан туран баран эмиэ кэпсэтиэхпин сөп. Кэпсэтиэхпин сөп, кини миэхэ кэлэн кэлиэн сөп, мин киниэхэ эмиэ тиийиэхпин сөп. Ону билэбит. Ону билэбит. Биһи оннук кэпсэтэбит. Онтон бу тиийээри гыннахпына эмиэ бэйэтэ манна кэлэр. Бу кэлэ тиийэбин диэн. Бу тиийэбин диэн тоҕо истэххинэ ол тиийдэҕим аайы араас саҥа хуолу эмиэ билэн, арыллан, кэҥээн, ардыгар улахан этэтиилэрбэр эмиэ киниэхэ баран уһуйуллабын. Бу уһуйуллуу диэн тугуй? Уһуйуллуу Кини диэн үөрэтэр дуу, көрдөрөр дуу, Уһуйуллуу кэпсиир дуу? диэн бу чараас эйгэҕэ киһи бу сирдээҕи олоххо киһи студент, например, дии. Студент кини үрдүк үөрэххэ үөрэнэр. Эмиэ бастакы, иккис, үһүс, төрдүс, бэһис курс диэн диплом ылар. Ол курдук эмиэ чараас эйгэҕэ Зарьяна, Зарьяна бу Аар Кудай да эмиэ үөрэнэ сылдьар. Ол үөрэниигэ уһуйуллар киһилээх буолар. Дии. Бу чараас эйгэни билсиһиннэрэр, бу туох диэн быһаарар да. Миэхэ ол чараас эйгэҕэ чэпчэкитик киирэрбэр улахан көмө. Үөһэттэн ыытыллар ол киһи. Үөһэттэн ыытыллар. Барыта бу олоххо мээнэҕэ буолбатах. Киһи көрсүүтэ, бу манна кэлэн кэпсэтэ олорорбут эмиэ мээнэҕэ буолбатах. Да? Бу Аар Кудай бэйэтэ маннык ис турукпар олох күүстээх да күүстээх турук киирэр. Мин бэйэм ааппын этэбин, дьоҥҥо сиҥэ кэпсиибин, дьоҥҥо сиҥэ тахсабын. Маннык дьоннор айылҕалаах киһи өйдүүр да билэр. Маннык дьоннор бааллар диэн. Дьон бары билэр. Бары чараас эйгэ эйгэни кытта чараас эйгэҕэ элбэх киһи кэлэн кэпсэтэр. Турукка киирин хайдах буолааччыный? Турукка киирэрбэр Анаан бэлэмнэнэҕин дуу, эбэтэр билбэккэ дьиҥинин киирэн хаалбыт иин буолааччыгын дуу? Турукка киирэбин, мин куруук турукка киирэ туруктаах киһибин диэн этиэхпин сөп. Урут аан бастаан уһуйуллар кэммэр турукка киирэр этим. Анаан-минээн, Анаан-минээн, олох били настраивайся гынан диэн да. Билигин куруук турукка сылдьабын. Хаан көрүөхпүн баҕардахпына холбонон көрөбүн. Ото ти прямой эфирдэргэр холобура Инстаграмҥа көрбүтүм хөп били маннык уһуутаан дэлби тыынан иһин киирбит киирэр этин дии урукку Ити энергиялар. Күүстээх баай энергиялар. Ол энискэр киирэр кэмнэригэр ити хайыгын да? Ити потокка сылдьабын. Потокка олоробун, ону били энергиялар били эргиэллэр. Ону били олох ардыгар куйаар куйаарга мин хоохпун. Ити турукка манна хоох. Хоохпун. Этим Бар бэйэн буллаан. Аха, бэйэм хоохпун. Бэйэм сохпун. Ол кэмҥэ Куйаарга таххыбыт кэмҥэр тугу көрөҕүн ийэн? Бу вселеннайбыт хайдаҕын иҥ билэҕин көрөҕүн дуо эбэтэр? Көрөбүн. Дьол хайдаҕай? Вселеннай көрөбүн, сир тыаһын истэбин. Дьоннор мин ааппын ааттаан кэпсэтэр буоллахтарына иһиллиэхпин сөп. Истэбин. Мин били вселеннайбын ким эрэ тарбыыр курдук буолар. Истэбин. Ким элбэхтик көрөрүн эмиэ истэбин. Ити били истии, көрүү арыллан, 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 арыллан күүһүрэн, күүһүрэн иһэр. Чараас эйгэҕэ ол онно бара турар. Олох оргуйа турар хас даҕаны туһунан бара турар. Аха. Киһи кыраайа уох. Кыраайа уох бара туран. Ол онно күүстээх да өссө күүрэн иһэр энергиялара. Бардаҕын аайы күүрэн, күүрэн, күүрэн. Ол турук кэмигэр киһи төбөтүнэн даҕаны баран хаалыан сөп. Олох күүстээх туруктаах кэммэр билэбин. Туох тутарыйантан эйин холобура барбакка хаалар гына? Билэҕин. Билэҕин бу мантан антах бэттэх кэлдэ бэйэҕин. Туруккун постоянно маннык контролируйду саһалына сылдьаҕын. Олох баран хаалбаккын. Тоҕор диэтэххэ, бастан туран мин сирдээҕи киһибин. Сирдээҕи сиргэ олоробун. Чараас эйгэни кытта үлэлиибин. Ол иһиттэн чараас эйгэҕэ барардыы барар буолуохпунаттан оннук барар сыалым суох. Дии. Ол иһиттэн мин чараас эйгэҕэ били сылдьабын, сылдьабын, онно сылдьан киирэн күрэйдээн тахсан, көрөн, көрүүлэнэн. Онтон ити бу биһи сирбит холобура бу олох физически били үөһээ көтөн тахаргын чувствуйдугун билэҕин, көрөҕүн дуу? Эбэтэр онно уже образтар кэлэн киирэн бараллар да? Оннук салгын булан хаалабын. Салгын булан хаалабын, бу олоробун. Моментально Аты манна олорон эрэммин бу саҥара тураммын эмиэ көрө турабын. Аха. Бу манна моментально бу олоро кэпсэтэ тураммын мин хас да иһиргэ. Аха, билигин хас да иһиргэ сылдьабын. Аха. Билигин дьиэбэр сылдьабын, дьиэм иһэр туох буолтарбын көрөбүн дии. Үлэбэр, аха, ити үлэбэр тиийэн олоробун. Атын чараас эйгэҕэ тиийэн сылдьабын. Онно баран билигин үлэлии турабын. Аха. Хас бу маннык ол иттэн ити үөһээ тахсан эрэрбин көрөрбүн хайаан эрэрбин диэн ити киһи физическай тугуттан контролланарыгар наада контролланарыгар били Бу баран эрэбин, бу кэлэн эрэбин диэн Бу баран эрэбин, кэлэн эрэбин диэн хуох. Если эн чараас эйгэни кытта улахан удаҕан быһыытынан да үлэлиир буоллаххына оннук хуох. Ити дьоннорго ананан толкуйдаммыт. Минник диэн этиэхпин баҕарабын. Үөһээ, иккис, үһүс, төрдүс халлааҥҥа тахсан маны көрөбүн, ини көрөбүн диэн ити дьоннорго ананан толкуйдаммыт Сирдээҕи соҕус терминнэр дии. Аха, ити сирдээҕи терминнэр. А так куруук чараас эйгэни кытта сылдьар буоллаххына оннук суох. Суох суох оннук. Барытыгар биирдэ баар буолан хаалар курдук буолан дии. Бу дүҥүрдүүр кэмҥэр тугу көрөҕүнүй? Тугу чувствуйдугунуй? Дүҥүрдүүр Этин-сиинин хайдах буоларый? Дүҥүрдүүр кэммэр аан бастаан дүҥүрдүүр кэммэр мин дүҥүр уонна бу хайыыр этим. Хайдара бастаан үөрэнэр кэммэр. Онтон кэлин бу дүҥүрдээтэҕим аайы дүҥүрү кытта силбэһэн хаалабын уонна мин суохпун. Тугу даҕаны чувствуйдааппын. Да? Аха, чувствуйдааппын. Ити чувство диэн ити киһи туга дии. Онтон мин били пространство били куйаар буллаҕым дии. Ол иһин били халгын. Ото ити таһаарар саҥан оҥорор хамсаныыларын ити энергиялар хамсыыллар. Ити бу дьоннор эйгэлэригэр мин ити саҥам таххар курдук дии. Саҥам таххар, там билигин өссө били бэттэх олох ырыттым диэхпин сөп ити ырааппатым. Онтон ити күүстээх энергияларынан ааһар ааһар кэмим. Били энергия курдук ааһан иһэбин уонна били ол энергияларын ааһарбар ити энергиялар тохтор күүстэрэ. Просто бу физикаҕа айаҕынан таххар диэн курдук. Ол энискэр ханнык сущность киирэр дуу, кини хаҥарар дуу эбэтэр параллельно сылдьаҕын да бэйэн хаҥараҕын Сущность буолбатах. Кутунатын сиргэ баран хаалар диэбитта. Энергия. Энергия хамсыыр. Бу этим, онто этим хоох булан хаалар. Барыта маннык куйаар. Куйаарга сылдьабын, мин эппин даҕаны көрбөппүн даҕаны. Били ыйыттын дии сылайаҕын дуу диэн халайбаппын ээ. Бу этим охсор буо. Атын халайбаппын, аха, куйаар булан хаалабын. Куйаар буолан хаалабын уонна ити кэмҥэ элбэх көрүүлэри, этитиилэри этиэхпин сөп. Если киһи бу кэлбит буоллаҕына, ол иһин мин хайдах даҕаны маннык диэн ыйыталлар сорох дьоннор. Маны маны гынаҕын дуу, маны маны гынаҕын дуу, ону мин этэбин кэлин сеанска дии барытын энергиянан көрөхпүт диибин. Киһи эккит тугу баҕарарын. Тоҕо диэтэххэ, бу киһи этэ атыны баҕарар. Бу иккис киһи атыны баҕарар. Ол иһин мин аан бастаан туран бу киһини кытта этин кытта билсиһэбин, туох диирин истэбин, иһиллиибин уонна ону кытта дьэ гармонияҕа барабын. Онтон ханнык түгэннэргэ дүҥүрдэнэҕиний? Холобура, ким эрэ кыһалҕалаах киһи кэллэҕинэ дуу, үөһэттэн этиттэрии баар буоллаҕына дуу, эбэтэр олох Ардыгар поток курдук бэйэтэ киирэн барар. Дүҥүрдүүрбэр да киэһэ дүҥүрдүү сатаабаппын, киэһэ дүҥүрдээбэппин. Дүҥүрбүн кытта киэһэ кэпсэтиэхпин сөп. Бэйэтэ ыҥырар. Түүн даҕаны утуйаттахпына ардыгар ыҥырар. Уай. Хаҥарар курдук. Да. Хаҥарар курдук. Ону били ырааттахпына иһин физически дүҥүрүм дьиэбэр баар бэйэм атын сиргэ сылдьабын. Кэпсэтэр. Кэпсэтээччи бэйэбин кытта. Уонна дүҥүрдүүрүм диэн бэйэтэ кэлэр. Дүҥүрдүүбүн диэн. Ону бэйэм эмирийэ да олордохпуна эмискэ дүҥүрдээйэхпин дүҥүрдүүбүн. Онто киһи бэлэмэ суох буоллаҕына дүҥүрдээбэппин. Дүҥүрдэппэппин. Барбап, илиим барбат даҕаны. Илиим барбат. Билигин аай ким эрэ мэһэйдиир баарын диэтин дии. Аа, ити Ким мэһэйдиир баара диэн. Аа, ити бэппин чараас. Ону ити аҥарбыттарбын өйдөөбүнэ. Аа, да. Ону ити били поток кэмигэр бардын баа кэпсиэхпин сөп, барыахпын сөп. Онтон элбэх баа алгыстар эҥгилэхтэрин сөп. Уһуун бай. Олох маннык уһуун. Адыр түүн били уһуун бай алгыстар кэлэллэр. Ону били хаһан маннык бардын суруйуохпар диэри, кимиэхэ тиэрдиэхпэр диэри ону утуппаттар диэри курдук барда кэлэ турар. Ону тыһыынчанан тыллар. Онтон били тугу хаппыппын компьютерым тугу хаппытынан диэри курдук суруйабын. Хаалларан иһаан дии. Хаалларан иһэбин. Ити эн сайткын холобура үөрэтэн көрдүм дии. Онно били Отто эн эрэ сайткын буолуо да маннык курдук холобура араас личностной сайдыы тренердара, коучтар диэн ааттыыр дьоммут билигин өтө бары иһин биир посылгыт биир дии, этэргит биир гармония, олоххутун гармониялаан биэрэбит, хаччы, били хаччы кэлиитин гармониялыыбыт, доруобуйаҕа тупсуо, олоххут тупсуо диэн уопсай инник программа баар, ону кытары эн холобура олох аһаҕастык секс диэн тематын дьаһдьаҕын дии. Сахаларга аһаҕастык кэпсэппэт, ырыппат темабыт, ол гынан баран бу тоҕо эн программаҕар баарый? Бу манан бу эйгэ тугу этэрий биһиэхэ? Аты былыр былыргы сахаларынан ити тылы улаханнык саҥарбаттар этэ дии. Биһи өбүгэлэрбитинэн ытыктыыбын, убаастыыбын. Биһиги бу сирдээҕи олоххо аҥардас энергиянан эрэ кэпсэтиэхпитин сөп этэ. Ити энергия. Биһиги ону тылынан кэпсэтэбит. Секс диэн тылга ити итиннэ элбэх энергия сытар. Олох энергията. Олох энергията, төрөөһүн энергията, тупсар энергията, тахсар энергията, өрө көтөр энергията, да? А, например, какая сексуальная девушка. Ити эмиэ атын смысллаах дии. Она выглядит как секс. Да? Ага, ити киһи хас биирдии киһи ити энергияҕа холбонуон баҕарар. Ити энергияла, ити олох энергията. Киһи инник энергиялаах буолаҕына хараҕа күлүмүрдүү сылдьар. Хараҕа күлүмүрдүү сылдьар, хараҕа олоҕунан күлүмүрдүү сылдьар дии. Тыыннаах киһи буоллар эрэ, тыыннаах киһи диэн буолбатах. Тыыннаах киһи өлбүт киһи курдук буолуон эмиэ сөп. Атын сущностарда киирэн ити энергиятын өлөрөн кэбиһиэхтэрин сөп. Ити эмиэ талыы диэхпин сөп. Талыы. Бэйэбит эмиэ талан ылабыт. Ол иһиттэн бу билиҥҥи эрэ олох ирдэбилинэн буолбатах. Уопсайынан ити источник жизни. Олох. Ол иһиттэн үөрэххэ холборо бу хайдах киирэн таххарый? Эн туох диэн этиэххин баҕараҕын? Ити бэйэтэ инниктин ааттардаах телесный процесстар бааллар. Аха. Именно киһи сексуальноһын улаатыннарар. Ол аата Эн өйдөбүлгүнэн киһи сексуальнай буолуохтаах. Киһи сексуальнай буолуохтаах. Олох били үөскүүр төрүүр күүһүн илдьэ сылдьар буолуохтаах. Дьахтар сексуальнай буллаҕына кини төрүүр, уһуур, да, доруобай, аха, доруобай, ол тугун эмиэ көрдөрөр эйгэтин. Оччоҕуна булаана, ото ти ханнык эрэ өттүнэн ылан көрдөххө, билиҥҥи олохпут обраһа, мода, тенденция барыта итини ситиһээри, сексуальнай буолаары биһи кыламаны оҥотторобут. Оннук буолаары биһиги холобура элбэх киһи уоһун улаатын, ну, элбэх кыргыттар уостарын улаатыннараллар, түөстэрин улаатыннараллар, ханан эрэ ысталлар, миэстэлэрин улаатыннараллар дии. Ону эн санааҕар ол сексуальнай буолуу диэн бу маннык тас эрэ эбиликтэртэн эмиэ тутулуктанан сөптөө эбэтэр бу иһинээҕи үлэ дуу? Бастан туран ити сексуальнай секс диэн ис турук үлэтэ. Киһи кыыс төһө даҕаны ис таһын оҥоттордор, ол эмиэ элбэҕи ис туругар оҥоруон сөп, арай оҥорумуон сөп. Аҥардас бу ис таһын оҥорон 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 ис туругун кытта силбэйиитэ суох буоллаҕына, оччоҕуна ол оннук оннук энергия хамсаабат. Ити тас көрүҥүн, ис көрүҥүн тэбистэҥҥэ хамсаан, дьүөрэлээн таһаарар энергията ити сексуальнай олох энергията. Ото маннык тас эбилигэ суох. Сексуальнай булуохха чугун. Тас эб булуохха сөп. Ис эрэ үлэҕин туругун. Булуохха сөп. Хөп, наһаа үчүгэй. Онтон аны маннык ыйытыы. Ити холобура бэйэҕин таптаа, олоҕу олоххо гармонияны баар оҥоробун, энергиялар сааһылаан биэрэбин диир эмиэ дьон дии. Ол дьон буллаҕына холобура инник эмиэ тас эбиликтэрэ баар буолуохтара кыламан аныгы дьон буолуохтара кыламан оҥоттороллор деп ким эрэ уос оҥотторор ким эрэ түөс олордон баран я веду тебя там гармоничной жизни диэн курдук ону мин нармантен тукуйдубун бу бэйэтин ылыммакка тас холобура эйгэттэн маннык эбиликтэнэн баран, ама гармония диэн тугун бу киһи билэ сылдьар дуо диэн. Миигин онну үөрэтиэ дуо диэн өссө. Ага, хорошо. Өйдөөтүм вопроскун. Уопсайынан уһуктуу осознанность дии. Осознанность тугу даҕаны ырыппат, барытын ылынар. Барытын ылынар. Если Бу киһиэхэ бу кыламан оҥотторон, бу кыыска бу кыламан оҥотторон ис туруга тэбистэҥҥэ сааһыланар буоллаҕына, да, сааһыланан кини дьоҥҥо үөрэн, күлэн, эмтээн да ити оҥорон оҥоруу энергията барар. Ол иһиттэн итиннэ ити мин мин Ханыахпынан оннук даҕаны диэн этиэхпин сөп. Ити кыракый өй санаата. Бу кыракый өй санаата. Бу кыыс бу сирэйэ маннык оҥоһуллубут, маннык оҥоһуллубут, маннык уонна хайдах үөрэтэр диэн ити кыракый өй санаата. Аан бастаан киһи бэйэтиттэн ис туругуттан ыйытыахтаах да бу киһи миигин үөрэтиэ дуо диэн баран үөрэнэн көрүөм диэн дии аха киһи бэйэ-бэйэтин кытта маннык гармония курдук эмиэ маннык да биһи билигин бу кэпсэтэ олоробут гармонично оннук курдук эмиэ энергообмен буолуохтаах барыта энергия биһи эмиэ энергиябыт барыта энергияҕа ол иһиттэн ити дьон сирэйиттэн хараҕыттан көрөр эмиэ бастакы критерий диэхпин баҕарбаппын оннук буолбатах но иккиһинэн билигин киһи бу олоххо сайда ыраас сырдык олоххо тардыһа кэлэр ону харах сөбүлүүрүнэн бэйэтигэр бэйэтэ сөбүлүүрүнэн оҥостор буоллаҕына, ол эмиэ элбэх дьоҥҥо үчүгэй аҕалар. Киһи бэйэтин көрүнэр буоллаҕына, кини эмиэ атын дьону толкуйдуур буолар. Киһи бэйэтин көрүммэккэ сылдьан, атын дьоҥҥо хайдах көрүнүүнү биэрэр. Хайдах көмөлөһүү. Онтон бэйэҥ холобура тус олоххун ылан көрдөххө, эр дьон холобура ити постаргар көрөбүн сөп наһаа болҕомтотун уурар дии. Отто дьиҥнээх да олоххо реальнай да олоххо буолуо дии. Уонна тус олоҕун туһунан холобура кэпсээтэххинэ. Бэйэбин маннык толору дьоллоох киһибин диэн дуу? Мин бэйэбин олох толору дьоллоох киһи дэнэбин. Тоҕо диэтэххэ, мин бүгүн сүрэхпин киһи киһиннэн киһи сүрэҕинэн көрбөппүн. Мин сүрэҕим, мин саныырым куйаар. Куйаар курдук кип-киэҥ. Мин хайдах даҕаны бу бу билигин инникитин элбэх киһи өссө кэлэн эмтэниэҕэ, мин инникибин көрөн сабаҕалаан турдахпына даҕаны Бу элбэх киһини көрөн турабын дуу, бу куйаар да, или бу аҥардас биир кыракый эмиэ санааҕа киирэн да, аха, билиҥҥи отношениябын эрэ көрүөм дуу диэммин. Мин киэҥник толкуйдуубун. Ол иһиттэн мин миэхэ выбор турбута. Выбор. Бу эйгэбинэн үлэлиирбэр ону мин талбытым. Бу мин бэйэм таламмын, мин бэйэм бу суолбун таламмын, бу билигин инники, ну, туох да, личный олохпор. Ити эмиэ талыы, кэмэ билигин оннук. Билигин элбэххэ үөрэнэ, билэ, көрө, истэ, сайда сылдьабын. Атын кэм эмиэ кэлиэҕэ. Баҕар бу олох чугас буолуо. Дии. Ону мин бэйэм таллахпына бу чугас оҥоруом. Киһи бэйэтэ оҥорон таһаарар. Мин ону бэйэбэр ис күүстээх эрэбиллээх киһибин. Хайдах ийэҕиний? Хайдах ийэҕиний? Мин хымнаҕас. Хымнаҕас. Биир кыс оҕолоохпун, хымнаҕаспын. Биир харахпынан көрдүм эрэ бүттэ. Биир харахпынан көрдүм эрэ бүттэ. Кыһым Кыыһым подростковай возраһыгар 13 сааһыгар наһаа тоҥуй буола сылдьыбыта. Хайдах эрэ тоҥ оҕоҕо курдук аһаа тоҥуй баай буола сылдьыбыта. Онно хайдах эрэ ыксаан ылбытым. Онтон бэйэбин бу бэйэбин ордуктук үлэлэммитим. Бэйэбин үлэлэммин оҕобун буолбатах. Бэйэбин ордуктук үлэлэнэн билигин хассыа да туран бараммын мантрабын ааҕабын да хассыа да мин сибэкки курдукпун мин наһаа дьоллоохпун кини оҕом эмиэ истэр оннук бэйэбин үлэлии сылдьаммын оҕом уһуктаҕас осознанный буолла мин кинини кытта салгынынан кэпсэтэр буоллум эмиэ оттон айахпытынан син бир кэпсэтэбит Ока үлэбэр иҥин сырыттахпына били баһаалыста асастыгын дуу диэн мин суруйарым иҥин наадата суох аха суруйарым баһаалыста асастыгын дуу диэтэхпинэ киһим олох аһын астаан барытын барын кыам кэтэһэн болорор булар аха мы уже били бэйэбитин харахпытынан өйдүөхпүтүн сөп оннук оннук уровень оннук сайдыы биир таһыма баар эбит аха онна мин оҕобор эрэбиллээхпин күүстээх кини бэйэтин харыстанар бэйэтин дьаһанар инники суолун билэр киһи диэммин аха. Оннук курдук аһаа билигин оннук курдук сыһыаннаһабын. Онтон бу олох араас инник эйгэлэрин ылан көрдөххө, маннык наһаа айылҕа хатаҕалаабыт талааннаах, мааны, ураты дьоҕурдаах дьоно Бороҕон маннык диэччилэр талааны биэрэн баран атынын ылар улабытара эмиэ баланс сокуона баар эбит иҥин диир дьону билэбин сөп улахан дьону. Эн инник холобура хайдах сыһыаннааҕын? Наһаа күүстээх ураты дьоҕуру биэрэн баран холобура тугун эрэ ылбыт буолуон сөп диэбит курдук. Тугуттан дуу, атын Итиннэ мин этиэхпин сөп эйгэлээх киһи бэйэтэ эйгэлээх буолар. Эн билимиэххин да сөп. Ол араас түбэлтэлэр буолан хаалыахтарын сөп эн эйгэҕэр. Оннук эмиэ баар. Баланстыыр курдук да? Баланстыыр. Но ити барыта бэйэн хайдах эйгэҕин кытта үлэлии сылдьарын. Аха. Эйгэҕин кытта куруук үлэлии сылдьаҕын. Эйгэҕин, ис туруккун куруук кыырар санааҕын олох инник көҥүллэммэт даҕаны. Эйгэлээх, айылҕалаах дьоҥҥо улаханнык кыыһырар даҕаны били Ото мин бэйэбинэн тэбин аха. Мин олох инкэбин олох маннык балансируйдуу сылдьабын. Оннук оннук кэлбэт даҕаны, оннук саба баттаммаккын. Аһа, атын энергиянан тахсар. Аһа. Били сирдээҕи киһи курдук олох маннык хаһытаан, ыһытаан маннык хайаабаккын. Онтон баҕар даҕаны хаһытыан, ыһытыан, но атыннык таххар хайдах эрэ. Аһа. Хайдах маннык эмиэ халгын курдук. Пространство курдук. Онтон ти предпринимательствоҕар холобура төһө строго игин халайааччыгыный? Хайдах сен хайдах үлэлиигин туйга? Командан үлэлии турар буоллаҕа дии. Командан үлэлии турар. Атын Аха, командан үлэлии турар. Билигин өссө кэҥэтэр былааҥҥа турар. Аха, былааннаахпын. Былааҥҥа турар. Ми Ити миигин кытта бииргэ үлэлиир дьоннор мин улаханнык кыыһырбыппын даҕаны көрбөтөхтөрө буолуо. Барыта орун-оннугар сааһыланан баран иһэр да? Онтон төһө требовательнайгыный ирдэбиллээххиний? Былаан иһин туруораҕын дуу? Былаан былаан туруоруллар. Үлэ үлэ иһин биир барарынан барыахтаах. Ол иһиттэн мин дьону бу чараас эйгэлээх буоламмын наһаа тонко чувствуйдубун. Тонко чувствуйдубун. Ол иһиттэн били ардыгар кинилэр миэхэ этэ иликтэринэ, саныы иликтэринэ, даже хаҥардыы санаан даҕаны эрдэхтэринэ мин уже билэн олоробун. Оннук Онтон ардыгар били даже ким эмит урайаары да сылдьар буоллаҕына да киниэхэ ол санаа кэлэ да илигинэ эрдэттэн кэлиэн сөп ону миэхэ били сирдээҕинэн уже кэлэн киһи этэрин эмиэ билэн олоробун ханнык күҥҥэ кэлэн этэрин эмиэ билэн олоробун ону мин эмиэ киһи курдук буолуохпун наада буоллаҕа дии неинтересно же будет постоянно мин билэбин диир ол иһин мин эмиэ ол эмиэ оруолбар эмиэ толорутук оонньуубун толорутук оонньуубун аhaa Оччоҕуна олох диэн хаста оруолуттан турар курдук эбит да? Олох диэн бу биһиги сирдээххэ сирдээххэ оонньуу курдук. Барыта дьиҥинэ Ким тугу талан оонньуурунан диэбит курдук Ким да? тугу талан оонньуурунан. Киһи оннук чэпчэкитик олоҕуллуохтаах. Олох диэн боростуой. Аны бу олох диэн наһаа ыарахан дьэ олох диэн били туох өйдөбүлү элбэх кутталы киллэрбиттэр. Ити ханнык точкалары тутаҕын холбура билигин? Бу билигин бириэмэни тутабын. Бириэмэ пространство кин. Коммуникация кин. Ол аата эн дьону кытта кэпсэтэрин, алтыһарын күүрэр. Уонна бириэмэ, бириэмэ пространство диэн. Ол аата эн Китайы кытта бүгүҥҥү турукка кэпсэтэр туругун суох буоллаҕына, сарсыҥҥы күнүгэр мин Китайга тахсаммын тугу эрэ гынар эбиппин диэн. Ол возможно көстөн хаалар. Мин ол иһиттэн бүгүн аан дойдуга Аан дойдуну кытта, аан дойду араас омук дьонун кытта үлэлииргэ туруна сылдьабын диэн диэхпин сөп. Тоҕо диэтэххэ мин араарбаппын. Араарыым суох. Ото бэйэҕэр бэйэн маннык оҥостоҕун дуо эбэтэр Бэйэм бэйэбэр оҥостобун. Киэһэ аайы бэйэм бэйэбэр оҥостобун, аҕыйах точкаларынан оҥостобун. Онно мин курс Access бар сирэ ыыппаппын. Өссө красота курсун ыытабын. Access Facelift диэн. Или туох баар эти барытын подтягивайдыр. Эти барытын подтягивайдыр киһи сырайыгар, харагар бэйэтин осуждениета, ограничениета барыта көстө сылдьар. Ой, да? Аха, хайдах сирэйэ быһыыта таата, ол ону энергиятын ылар курсу ыытабын. Курсы ыытабын. Өссө өссө телесный процесс диэн курстардаахпын дии, класс 4 чаастаах. Ол онно мин биирдии процесска үөрэтэбин. Даже раковая бile опухольтан босхолуур телесный процесстардаахпын. Ол онно кэлэн эмиэ дьоннор үөрэнэллэр. Ол иһин мин күн аайы, күн аайы, күн аайы, күн аайы эппин кытта үлэлиибин. Сарсыарда киэһэ эппин кытта үлэлиибин. Күнүс аны спортзалга дьарыктанабын дии, физикам. Сарсыарда аайы духовностьпын дьарыктанабын. Мин били ирдэбил үөһэттэн ирдэбил улахан диэн этиэхпин баҕарабын. Бу маннык ааты Уйарга диир курдук да? Уйаргар. Аха. Бу маннык эйгэбинэн, чараас эйгэбинэн үлэлээн, эйгэм өссө күүһүрэн, күүһүрэн истэҕин аайы ирдэбил эмиэ үрдээн иһэр. Ол иһиттэн мин олох хассыардааҥҥыттан киэһээҥҥи диэри бэйэни кытта үлэлииргэ сылдьабын. Куһаҕан дьаллыгын оччоҕуна суох. Куһаҕан дьаллыгым суох. Чөл, чөл олох. Чөл олоҕу тутуһабын. Куһаҕан дьаллык кыдьык куһаҕан дуу эбэтэр баар буолуохтаах эмиэ наада дуу? Мин итини арыгылыыры, табахтыыры диэн утарбаппын. Инниктэн этиэхпин баҕарабын. Ити эмиэ киһи суола, киһи эмиэ талан ылара. Киһиэхэ ол ону сөбүлүүр буоллаҕына, ону эмиэ талыан сөп. Ол эмиэ кинини үөрэтэр. Баҕар хас эмэ сылга үөрэтээри булуо да, баҕар үйэтин сааһын тухары булуо. Но киһи ону эмиэ талар. Киһи дьоннор этэллэр киһи дьигинэ быыһааһын диэн ити спасатель диэн дии. Спасатель диэн дьигинэ ити эмиэ киһи ис киһи арыгылыан баҕарбаттын чөл олоҕу эмиэ талыахтаах. Таллаҕына бу дьэ көмөлөһөр киһи, ис туругун сааһылыыр киһи дьэ көмөлөһүөн сөп. Көмөлөһүөн сөп, ис дьэ улахан үлэ ыытыан сөп. Ол энергия барыта тэҥҥэ холбоһон дьэ улахан үлэ ыытыллар. Хөп, миэхэ булаана манна подписчиктарым вопрос биэрбиттэр хөп бу маннык дьоҕурдаах киһини кытары кэпсэтэ баран эрэбин ону интиэһиргир буоллах ону олох олох үстүт вопроһу хөп аан интиэһинидерин он түргэн маатин онук блиц запрос курдук хайыха дии бу буола турар кэми хайдах ылынарый уонна туох көрүлээй диэбиттэр бу пандемияны төтеллер буллаа дии пандемия барыта хааччах барыта куттал ман хайдах ылынаҕыный уонна туох көрүлээххиний Бу пандемия кэмигэр дьоннор биир эрэ өрүтүн көрөллөр. Хараҥа эрэ өттүн. Бу эмиэ били инь-янь курдук дии, сырдык хараҥа курдук эмиэ сырдыктаах. Бу энергияларга киһи арыллар, сайдар кэмэ кэллэ. Маны дьэ киһи бэйэтин иһиллэнэр кэмэ. Киһи бэйэтин иһиллэнэригэр ити эмиэ айылҕа туругурдар. Ити пандемиянан. Пандемия, пандемия ити инструмент эрэ курдук айылҕаҕа. А так бу дьоннор өйдөрүн, санааларын уларытарга кэлбит пандемия. Ага. Когда закончится диэбиттэр, уонна хаһан бүтэрий диэбиттэр? Өлбөт бэбиэс. Сөп. Холобура, төрүттэрбитигэр күүстээх ойууттар баар буоллахтарына, биһиги баҕарбаппыт да үрдүнэн бу ыччатыгар кэлиэн сөп да ол дьоҕур талаан даар. Ити эмиэ киһи суолун талыыта диэхпин сөп. Ити дьоҕур ол дьонноргор, удьуордаргар баар буолана кэлиэн сөп, но ол ити биир эрэ көрүҥэ. Биир эрэ өттүнэн. Эбэһэт дьоҕурдардаах, көлүөнэлээх буоллаххына диэн буолбатах. Ити эмиэ биир көрүҥ, биир направлениета диэби курдук. Онон дьоннор били олох самое главное направление курдук ылаллар. Ону кэлиэн сөп, ол гынан баран киһиэхэ выбор тулар. Эмиэ талар. Аха. Бу маннык дьоҕурбунан, бу бэриллибит дьоҕурбунан үлэлээн сайдыахпын сөп дуу диэн эмиэ талаан кэлэр. Бэйэтэ талан ылар. Бэйэтэ талан ылар эмиэ. Сөп. Онтон хас да киһи манна буллаҕына били тугун ыйыппыттар. Встречу ли я свою половинку диэн олоҕум аҕаран көрсүөм да диэн. Основном ити вопрос тоҕо наһаа баарый уонна эн иннин туох көрүүлээххиний? Мин итиннэ аан бастаан киһи олох маннык диэн ыйытыахпын сөп. Туоххун сүтэрэҥҥин Аан бастаан киһи бэйэтэ толору булуохтаах. Киһи сүрэхтээх, киһи сүрэҕэ толору буолаары киһи буолан кэлэр. Киһи сүрэҕэ толору буоллаҕына, киһи аҥарын көрсөрүгэр ыарахана суох көрсөр, чэпчэкитик көрсөр. Салгын курдук кэлэр киһитэ. Оны бэйэтэ оҥорон таһаарар ол салгыны. Онну курдук. Ол иһин мин ол салгыны көрөн турабын. Ол салгыны мин хаһан баҕардахпына бу таҕан ылыахпын сөп. Маны биир киһи олох олоҕун суруйбут сөп. Бу төрдөн икки сааспар сылдьаммын, үчүгэй баайдык үлэлии сылдьаммын, 38-пар диэн билин төрдөн икким диэбит. Эмискэ балыадьан хааллым, хаамай үлэлиэхтээх хамсыахтаах баҕайы кэммэр диэн биир киһи буламаны ыйыппыт төрөппүттэрим инсуллаан баран этэҥҥэ буолуохтарын гартугунабыный диэн усан ыарыы диэн туохха кэлэрий киһиэхэ маарын эпиппит туох диэммит Итини бэйэтиттэн этиттэн эмиэ ыйытыан сөп. Бас туох баар эппиэт киһи этигэр сиинигэр олоро сылдьар. Ону булан эрэ архивыттан булан көрүөн наада. Ону киһи били сибээһэ суох буолан, этин кытта сибээһэ суох буолан киһи кэлин истибэт. Истэр истэр туга дьоҕура сүтэн хаалар. Ол иһин атын дьоннортон ыйытылаан барар. Тас эйгэттэн көдьү барар буолаа дии. Мээнэҕэ буолбатах, ити эмиэ инсульт кэлбитэ, ити эмиэ этэ-сиинэ отказтыыр бэйэтин истибэтэҕиттэн. Или бу түгэнинэн тугу көрдөрүөн баҕарарый диэн. Хөп, оны бүтэһик вопрос. Предназначение. Анал. Анал. Дии? Мин талааным тугуй, дьоҕурум тугуй, тугунан дьарыктаныахтаахпын диэн билин хаамай элбэхтик араха бэриллэр вопрос. Киһи киһи аҥардас бэйэтэ талаанын, дьоҕурун, предназначениетын булар буоллаҕына, ити эмиэ продолжение тебя курдук, эн салгын курдук буолуохтаах. Мин бу билигин бу да бэйэм айылҕабынан үлэлээн эрэрим, мин Зарянаны бу аркудуя эмиэ араарар да кыаҕым суох. Барыта биир буолан. Аха, ити мин салгым. Ити аксис барс эмиэ эти кытта үлэлээһин, ити эмиэ мин салгым. Аха, недвижимость ити мин салгым. Тоҕо диэтэххэ мин сирдээҕи киһи быһыытынан эмиэ сири кытта ситимнээх буолуохтаахпын диэн. Ол курдук аан бастан туран бастакы боппуруоста бэйэҕитин бэйэҕититтэн ыйытыҥ. Тугу ордук сөбүлээн дьарыктанаҕытый? Туохха сүрэххит аһылларый? Туоххут энергияҕыт кэҥиирий? Хастан хайысха буолуон сөп? Хаста хайысхан буолуон сөп. Ити эмиэ биир эрэ киһи биир эрэ дьарыгынан дьарыктанан сөп диэн эмиэ ити установка ограничение билиҥҥи үйэҕэ киһи уон да дьарыгынан дьарыктаннын. Ол аата кини баран үлэлиир диэн буолбатах. Кини оннук эйгэлээх дьоннору эмиэ хомуйуон сөп. Дии? Хомуйуон сөп. Өйдөрүн санааларын уларытан. Ити энергия эмиэ. Бүтүбүт Бүтүбүт. Ага, махтал. Спасибо. Ой. Спасибо. Так, а хайым билэр эбиккин дии, ровно ровно именно ол уутугар наадыйабын барабын сылдьыга. Морская вода, уну билибина хайалар быстрыгар бассейнаахтар дии открытай. Он тойдаргар он да водопад же там. Даже Да. Все, на сегодня мы закончили.